Wrth gwrs, so maen nhw'n edrych yn beryglus dros ben Sion. 2 dreipau eto pnawn. Mae Pen y Bont yn gorffen gyda 9-1, ond Seintiau'n edrych yn beryg bywyd. Wel, dyn ni'n gwybod pa mor siomedig o'n nhw ddim yn ennill y bencampwriaeth y tymor diwetha oherwydd popeth nath digwydd gyda Covid a bennu'r gyfrair yn gynnar. Felly, fydda nhw sy'n rhoi y record yn syth fel petai. Ie, a hefyd, dyn nhw'n dildio, os chi'n meddwl. Gêm yn y Bala, gath hwnna ddim i gorffen 2 gol yr un. Ar unig bryd, maen nhw'n dildio gol, felly maen nhw'n amlwg yn gweud tipyn am y Seintiau. Dyma'r canlyniadau eraill o'r penwythnos, fel o Sion yn sôn. Y danedd i mewn yn bendant. Ceicona a'r Seintiau o'r ffefrynnau yn bencampwriaeth. Y Ceicona yn ennill ein Met Caerdydd. Mi o'n nhw'n colli yn y gêm na. Am gyfnod hir, Dylan Rhys yn rhoi'n o'r blaen, ond goliau hwyr, Ffacus yn y Cyrran wedi cipio 3 pwynt. Gol hwyr Cain McLagan yn cipio pwynt gwerthfawr i'r Bari yn y Dre Newydd, o'r ennill 5 yn olynol. Problemau Flint yn parhau, Holffordd di ennill eto. Fe wnaethon nhw fan hyn ar faes tegid penwythnos diwetha, 3 pwynt cyntaf nhw tymor yma, 6 pwynt, a mae'n edrych tipyn gwell o ran adar glas y Gorllewin. Ddim yn edrych yn wych lawr yn y gwaelodio yna. A'r Bala, Sion, mae'n od gweld y Bala lawr fan yna. Wrth gwrs, y tymor toredig. Maen nhw wedi cael gêm wedi gohirio. Y gêm na ebyn y Seintiau Newydd, pan nhw'n o blaen o 2 gol i ddim, 2 gol yr un gorffennodd hi, ond y llifoleiadau yn mynd. Felly mae hwnna'n anodd i chwaraewyr hefyd. Ydy, dyn ni sôn o gair momentum yn bildrod o hyd, a pan ti'n cael sefyllfa lle mae gêm yn cael ei gohirio, a fel ti'n gweud, y llifoleiadau yn diffodd fan hyn. Felly, fydden nhw'n edrych am 3 pwynt heddi, mae'n mynd i fod yn gêm anodd i Aberystwyth. Beth am Aberystwyth? O'n i'n gweud ar y dechrau yna, rhy dda i ddisgyn, ddim digon da i herio. A una'r stori tymor yma hefyd, chi'n meddwl? Wel, dyna'r stori am wedyn ni y 2-3 mlynedd diwetha gyda Aberystwyth. Maen nhw wedi arwyddo bechgyn lleol sydd yn braf i weld, a hefyd un i ddoi hefo profiad ar y lefel yma. Felly, dyna beth yw challenge Gavin Allen a'r tîm y fforddi, cael rhyw fath o cysondeb yn y tîm a gweithio i ffordd lan y gyngrair. Achos eto tymor yma ni'n gweld gollon nhw'n ebyn Met Caerdydd yn y gêm gyntaf, a wedyn gollon ebyn Ceicona ar Bari, byddwch chi'n disgwyl hynny. Maen nhw'n ennill yn ebyn y tîmau tua'r gwaelod, pan maen nhw'n cwrdd â rhywun fel Dre Newydd, maen nhw'n cael gêm gyfartal, felly maen nhw'n edrych fel bod yr enwau wedi newid, felly o ran y perfformiadau dwi'n cweit i newid eto. Ie, ond siarad gyda bechgyn yn y clwb, ond nhw'n siomedig gyda'r 2 gêm yn erbyn Met Caerdydd a'r Bari, ond nhw ar y blaen yn y gêm hynny, a ildio goliau hwyr oedd y hanes yn y 2 gêm hynny, felly maen nhw'n siomedig bod nhw ddim fwy uchel lan yn y tabl. Dyna ni, dyna beth sydd da ni pnawn yma, y Bala yn cwrdd ac Aberystwyth o uwch gyngrair Cymru JD. Drychwch ar yr olygfa. Dim llun Cyffin Williams yw e, ond cefn gwlad Gwynedd. A dim cefn gwlad yw'r rhaglen yn Sgorio. Mae'r gêm yn fyw pan ddwn ni'n ôl wedi'r egwyl.
Croes yn ôl I faes tegid, cartre'r Bala, cartre Sgorio, prawn mae hefyd, Aberystwyth yw'r ymwelwyr. Gêm fyw o uwch gyngor Cymru JD. Gêm ola'r penwthnos prysur, tymor prysur. Aberystwyth yn ymelaen I gyd yn camu'r cae. Siom Redydd, un o gyn-chreuwyr Aberystwyth sydd gyda fi. A Siom, cwpl o chreuwyr Aber, mae yna gysylltiadau cryf rhwng y clwb a clwb Penrhyn Coch sy'n lleol hefyd. Faint o naid yw I o chwarae Penrhyn I chwarae'n uwch gyngor Cymru. So chi'r naid o Bontryd Fendigedd I uwch gyngor Cymru blynydde maith yn ôl. O, hwnna tipyn o naid fyd. Mae'r safon tipyn well yn y gyngor yma. Cymeryd dim byd I ffwrdd o y gyngor Hughes Gray. Mae yn step I fyny. Ond, y tri chwaraewr sydd wedi dod, fel ti'n gweud, o Penrhyn Coch, Steph Davies, Jack Rimmer, Jonathan Evans, maen nhw'n chwaraewyr o safon, a dwi'n edrych mlaen I weld be maen nhw'n gallu gwneud yn ystod y tymor. O'n i'n edrych ymlaen yn fawr at y gêm yma. O'n i'n drawi'r pwynt sylwebu. Cofiwch am sylwebeth yn Saesneg. English language commentary is available every week with us from the league with Mark Jones and Tommy Morgan. That's on the red button. O'n i'n drawi'r pwynt sylwebu wrth I ni weld Chris Venables. A mae rai fi sôn, does neb mwy cydwybodol na Nick Parry. Mae nodiadau fe I waith cartre fe. Mae nhw'n berffaith, allech chi fframio nhw rhoi nhw'n y wal. Yr unig broblem yw pan mae fe'n gadael nhw gatre ac anghofio I fag, fel sydd wedi digwydd pnawn yma. Mae fe yno gyda Malcolm Allen. Diolch beth. Y tro cyntaf Dylan ers 1977, ond dyna fo, tasa'r gema os bydd I mor gyfnewidiol ac amrywiol am ar tywydd wedi bod. Yna, da ni mewn am gêm ddiddorol iawn. Da ni wedi cael glaw difrifol, da ni wedi cael heilwen hyfryd, a nawr da ni'n holi ble mae'r hael ar ôl dod i'r Bala mewn cwch banana. Yn y ddau dîm, mae yna newidiadau, dau newid yn hym y Bala ar ôl I Siom o golli adran erbyn Hwlffordd, Johnny Spittle a Kieran Smith yn colli lle Andy Stevens a Ysana Mendes yn dod mewn yn I lle nhw. I newid yn hym Aberystwyth, ergyd iddyn nhw I prif sgoriwr nhw, Jonathan Evans, allan ac yn I le fo, mae Gavin Jones. Ie, mae'n bell o'i tîm cryfa fan hyn. Stevens yn ôl y ganol midfield wrth ôl Page. Ken eista, Leslie a Mendes. Maen nhw'n cael ei ryddhau I wneud siŵr bod Will Evans o Corea yn lledu'r chwarae a Venables. Mae'n rhaid I ddau amddiffynwr ifanc cadw llygad ar y bo pnawn. Jenkins a Bradford Deini, partneriad eitha newydd, ond ifanc iawn, ond maen nhw'n chwaraewyr da. Mae gyda ni Hewitt a Bale. Mae ddau nhw reit profiadol, un o Gaerdydd yn breiddiol ac Hewitt mae o wedi dod yn ôl i'r clwb. Jones a Williams yn lledu'r chwarae a Steph Edwards yn arwain llinell flaen. Ac cyn y gêm, mi fydd na funud o dawelwch I gofio am ddau o ffyddloniaid y Bala ag Aberystwyth. Da ni'n cofio ac yn diolch am wasanaeth Dave Brai Roberts I glwb Telfroed y Bala ac I Tony Payne I glwb Telfroed Aberystwyth. Ydyn, maen nhw'n glybiau, ond maen nhw hefyd yn deuluoedd. A mae'r golled yn cael ei theimlo gan y ddau dîm. Dean John o Abertawe, 100 oed bellach, a ni'n clywed Nigel Owens, y dyfarnwr rygbi'n dweud yn ddiweddar, yn 100 oed I fod o'n meddwl rhoi ffidil yn y to. Be di cynlluniau Dean John dybed? Pwy di hwn, Malcolm? So chdi beth dwi'n meddwl yna 10 mlynedd rhwngdda ni, fi a Gavin. Na, fysa'n wir. Mae o'n amlwg yn lot hyn o ti. Ar hyn o bryd, felly mi allwn ni ddeud bod y tîm cartre a'r tîm sy'n ymweld yn dal I gofio.
pwysigrwydd i neges. Y Bala yn yr 8fed safle. Aberystwyth yn y 6fed safle. Syndod, falle, ond na, pan ystyriwch chi bod y Bala wedi chwarae 4 gêm yn unig hyd yn hyn y tymor yma, mae Aberystwyth wedi chwarae 7. A mae hon yn gêm bwysig, fyddwch chi'n tybio i'r Bala'n enwedig ar ôl y siom o golli yn erbyn Hwlffordd. A hynny ar ei tomen ei hunain. Pan bod Cei Conna a'r Seintiau'n dal i wneud mor wych. A petai Venables di gweld bod honna dod mewn gan Leslie, fydde wedi sgorio yn yr hanner munud cynta. Wel, mae'n mynd i fod yn braf mawr, fel da ni'n gwybod, i'r ddau amddiffynwyr canol efo Venables. Mae Venables fel mae o, crwydro'r postyn bella na mewn, a just methu chyrraedd i. Ond Leslie yn troi ddyn iawn, just tafiad hawl i lawr y chwith ma oedd i. Ac Leslie just troi nhw'n i'r smudiad efo drwy chwith, cael i mewn i'r postyn bella. A rhaid chi ddeud, mae Bradford a Jenkins yn just gwylio'r bel, fedrech chi'n neud hynny. Nath Mepam neud hynny nos ferchard o, a nath ni weld na ddigwydd i Calvert Lewin. Dyma Jenkins, un o'r ddau, oeddech chi'n sôn amdano. Dyma Bradford, un yn ddeunaw, y llall yn 4 ar 15 mlwydd oed. A Venables, wel bron iawn, mor hen ar ddau efo'i gilydd. Dyna'r math o brofiad sy'n mynd i herio'r amddiffyn ifanc yma. John di'r cefnwr. A jyst Steph Davies wedi cer ymlaen efo'r ediad yn lle just chwarae'r bel a gosod ti i John lawr o dde yma. So wedi cael hwnna. A dyna i chi Miles John. Un o'r chwaraewyr symudodd o Hwlffordd dros yr haf i ymuno ag Aberystwyth. Mewn haf pan ychwanegodd Aberystwyth 16 o wynebau newydd. A mae Jones ar ergyd am yn awiriad bach. Wel, mae'n rhaid i Gavin Jones a Mark Williams lawr yr esgyll draw yma. I ddeud y cymorth i Steph Davies i fyny'r llinell y flaen, ia, ond maen nhw'n cael mynd o un ochr i llall, a da ni'n gwybod am Gavin. Welon ni i Rydaman yn tîm Lee Trundle yn gwpanethau Cymru tymor dwytha do. I'r ifanc, digon o hyder yn ei chwarae, digon o gyfrymdra yn ei chwarae. Positif. Dyna beth mae rhaid negas Gavin, bydda yn positif efo y plania, y tactica. Dechrau bach bywiog gan y ddau dîm. Ia, rhyw ffach bach deg yno'r Bala fo y croeso yna gan Leslie Venables. Ac y dyn yma wedyn, yn dangos. A dyma mi o yn dda yn Gavin Jones, yn just gwynebu'r amddiffynwyr a'n gymryd o ar. Sa'n efo mynd i ddal o. Dyna'r problem gath y Bala yn y mynd Hwylffordd. Gath ni troi, gath yr amddiffyn i droi. Mae hwnna'n beniad llac, mae Will Evans mewn tu ôl yr amddiffyn, mae'r golwr oddi ar ei linell. Ydy ddim cweit di mesur fel y dylai di bod. Ac i chwaraewr o'r safon yma, mi ddylai Will Evans di'n rhoi y bal ar y blaen. Mae hwnna'n siawns hawdd iddo fo. Peniad sal gan Bradford y fanna. A ti'n edrych Will Evans. Mae'n ei gorfod o bwysau ni. Mae Lee Jenkins yn ei digon yndi, ond Bradford efo'r peniad yn ôl. Mae'n rhaid i un peth e llall. Mae rhyw hanner penio i nôl. Will Evans bos o'n di gyro ras. Mae hwnna, i safona, mae Will di dangos tymor hyn. Ti disgwyl o just gyfyd y pwysau wrthi a just rhyw anwesu hwnna. Wel, codi'r bel a dadau lawr yn syth i'r gol. Mae hwnna'n gyfa hawdd oherwydd safle Conor Roberts yn y gol. Oedd o'n safle nunlla. A dyna ni, Venables ag Evans eisoes di dangos i danedd i'r amddiffynwyr ifanc, a mae hwn yn gwybod mae dîm o di cael 2 gyfle'n barod mewn llai na 4 munud. I sgwar amddiffyn Aberystwyth fyny rwan. Mae rhaid nhw fod yn siapau corff i wrthio fyny'r cae, iawn. Ond os di'r bel ddim yn cael ei gwasgu ar ei pwysau ar, fedrach chi ddim symud i fyny. Mae'n rhaid chi aros efo'ch dynion, a os rhywbeth mynd yn ôl, pyn llath. Venables di mynd chydig bach yn rhy gynnar fanna. Ac, wel, os ddim eisiau cyflwyno hwn i neb o glwb yr ymwelwyr, hynny yw, dwi'n dal i ystyried hwn ag Aberystwyth yn un gwynt, ond... Wel, yn y flwyddyn fawr na pan nath o gyrraedd y ffeinal, ne? Ti'n meddwl, y goliau, dwi'n meddwl, sy'n edrych Ciron, 28 o goliau gathon nhw'n cyngor. Neb di cael mwy na hynny mewn tymor. Na, ac Sgorio 2 yn y ffeinal yn y byd y Seintiau'n ymwneud a dal i golli'r gêm hefyd, ond... Na, tymor a gwych wedi gael yna, pob ni gofio fo. O, maen nhw'n dechrau gofio fo yma yn y Bala wrth i'r glaw arllwys yn llythrenol. Mi ddethon ni yma, ac o'n i'n meddwl,
Bydd y gêm wedi cael ei chanslo am y gymaint o law. Wedyn gysyn ni hael oedd yn eich dallu chi. A nawr mae'n glawiau eto. Mae wastad yn glawiau pan dod i dyma, mae rhaid ni ddeud hynny. Dwi'n yn cofio bod yn sych yma, Malcolm. Cysondeb di'n beth am Bala. Ond o'r blaen, illa sa'r gol wedi cael ei ohirio, neu ganslo oherwydd y glaw, oherwydd y cae, a'r llyn yn tegid wrth gwrs yn codi. Amser hynny oedden ni yn troi fyny a wedyn oedd y gêm ganslo. Ond dim dyddiau yma, dim o'r 3G yma. O'n i'n sôn am y llif o leadau. O'n i yma nos o'n hwnna, eitha fideo ni. Diolch byth, mae Owen Tudur Jones efo fi felly. Gornel gynta'r gêm. Corea. Dim perthyn i gogledd na'r de. Yn paratoi dan drwyn y golwr. Mae Dianelli. Tuag ata fo. Ydy o'n wedi gael y cyffyrddiad ola yn y diwedd. A Bradford yn ei chlirio hi. A bob tro mae'r bel na'n mynd mewn i dreian Aberystwyth o'r cae ar hyn o bryd. A chi'n pryderu dros nhw. Dyma Shannon ar ei droed dde. Chwilio am Corea yn y gamsefyll fanna. Ia, o lle da ni yn y pwynt o webu fan hyn, ti'n edrych i lawr ar y cae a dos am, ydych chi ddim cymharu'n edrych y gwahaniaeth mewn cryfdar corfforol y Bala ac chwaraewyr Aberystwyth. Ond dim yna sicr o'r gema, wrth gwrs, pwy sy'n isio cyrraedd y bel gyntaf, sicr o'r gema. Ac dyna y broblem Cymru nos o'r blaen, a mae'n bwysig o Aberystwyth yn gyntaf yn y cwrs cosbi i'r bel, yn y ddau cwrs cosbi dyla fi ddeud, ac ydy'n bell yn anghywir. Davies gafodd y cyffyrddiad Bradford. Ac Owen di mynd chydig bach rhy gynnar. Ac Gwion Owen, y bachgen ola nefydd. Un o ddau chwaraewr dylanwadol symudodd o Glwb Ruthun i ymuno ag Aberystwyth. Mae'r blaenwr Llyr Morris ar y fainc na chi gic Dianelli at Will Evans. Mae'n bwysig iawn. A di'n cael ergyd. Ond dyna mewn Will yn neud, mae'n panicio bod mewn mewn... Dwi'n gwybod mynd i gael rhai goliau ti'n bryd, ond sa fo eisiau sgorio mwy. Sa fo, dwi'n eisiau torri rwyd o fe'n anagos. Dwi'n eisiau mynd am gymaint o pwer o'r ongl mor dyn a hynna. Ti eisiau jyst canolbwyntio ar y techneg. Jyst eisiau beth gael dy ben dros ti, a dy droed chwith trwyddi, ei fynd yn ôl a draws y gol. Mae'n un anodd, ond come on, jyst slofa dyn lawr ydy bach. A pan oedd o'n chwarae i'r Met fel blaenwr, oedden ni arfer deud dydiom yn blaenwr o ystyr sgoriwr na di. Ac eto, mae wedi dod yma, a mae wedi dechrau'n dda yn sgorio yn rheoledd. Do, mae wedi cael argraff mawr ar ddechrau tymor yma. A mae eisiau cael ymlaen, does, a gwella ar ei ddechrau. Dyna di, pan ti'n cael dy challenge o, ti'n gwybod, ti'n gwybod faint o dda, ti'n cael dy challenge o dyla fi dweud. Wwan mae o'n cael hynny yn fan hyn. Mae Leslie yn bwydo ac yn bwydo ac yn bwydo dros yr amddiffyn. Sean Smith yn ei ail gyfnod yma. Evans, Leslie, Pete, allan Shannon. Shannon, so ormod y bwysau ar honna. Cyfle am wrth y masodiad. Mark Williams, brofiadol, y capten. Smith yn hangipio a nawr. Sbiwch ar yr hael. Sbiwch mor llachar ydi o. Yn llygad y camera, yn llygad y lens, yn llygad eich sylwebydd. Sy'n cael ei esgusodion mewn yn barod rhag ofni rhywbeth ddigwydd. A di crysau lliw hael Aberystwyth ddim yn held chwaith. Ond maen nhw bod yn hael efo'i meddiant ar hyn o bryd. Pete. Shannon. Digon o symud yn tîm Aberystwyth, lle maen nhw'n newid i safle. A dyna fel un, ond yn llawer o syniad yn ei meddiant nhw. A nid y bel i ffwrdd, rhi amal. Be bydd yn mynd drwy feddwl o, Malcolm?
union beth eisiau dweud. Dwi'n ei gyda symud fel mae wedi bod yn marfar wrth y chwaraewyr. Mae nhw'n cael cyffyrddus i chwarae gwael safle, felly gret. Ond mae'n eich cael syniad tu ôl i hynny hefyd. A syniad ydy bod nhw'n cael 2-3 pas, a wedyn trio chwarae bel tu ôl i amddiffyn y bala i cael y mosod mwy yn hanner y bala, gyda nhw fwy o cyfle i gael y bel i'r bocs i sgorio. Ia. Chi'n iawn? Stevens. Hwna'n cael ei chipio gan Hewitt. Gorfod arni. Ac Ramsey. Wedi cael 10 munud agoriadol tawel iawn. A mae hwn yn gwlffin o fachgen yn llinell flaen Aberystwyth. Cymro Cymraeg. Athro yn ysgol Plascrig. A tas o'n i'n blentyn yn ysgol Plascrig. A bod Steph Davies yn deitha fi be i wneud. Dwi'n meddwl bod y siawns go dda bys ni'n gwrando arno fo. Iawn, sir, be bynnag da chi'n neud, sir? Rwan, sir. Will Evans. Wel, Leslie'n chwarae'n dda ar hyn o bryd. Fil. A Leslie nôl yn gry. Gryfach o lawer na Fil. Allan ag Shannon. So fi'n hapus efo y gwasanaeth ddim yn mynd i mewn i Venables a Corea ag Evans ar y funud. Llawer o fel i mynd trwydd iddyn nhw felly. Mae Fil a Hywyd yn neud i swydda, neud i gwaith o blaen a mynd i warchod. Gwarchod y Chanel i ti sio. Ti'n eisiau mynd i sefyll yn y bwlcha. Just gwarchod o rhag ofn bod nhw angen chwarae'r peli mae i fyny i'r ymwysodwyr. Nawr te. Mi gawn ni glywed gan y wraig yma ar y hanner Liz Safel Roberts, aelod seneddol Meirion Dwyfor, ac mae hi yma fel dwi'n deall, fel rhan o'r ymchwil i weld be ydy'r posibiliad o ddod y torfeidd yn ôl i mewn i ddigwyddiadau cyhoeddus yng Nghymru. Felly hyfryd iawn i gweld hi, ac mae'n rhan o'r asesiad sy'n cael ei wneud, a hynny ar adeg e mewn wythnos pan mae'r clybiau wedi bod yn sgrechian. Please gawn ni ryw fath o gefnogwyr yn ei holeg. Glwn ni gan fi yn ystod yr hanner amser gobeithio. Yn y cyfamser, Shannon. Bach fer. Pete eto, mae'n brwydio'r dda rhwng Pete a Steph Davies. Will Evans. Doedd o ddim yn drosedd, chwaraewch ymlaen. Meir Dean John. Ond digon di digon. A mae honna yn drosedd. Gan Shannon. Ie, Hywyd oedd yr... Hywyd sy'n dod i... Mae'n just i ceid roed allan dydi, a Hywyd sy'n mynd rhwng y ddau nhw. Felly Cicrydd ar y funud dydi just i Steph Davies ddim yn ymosodwr, da ni'n gwybod hynny, ond... Mae hwnna'n gic dda. Williams! Amddiffyn cadar yn y diwedd, ond oedd angen yr amddiffyn. A gafodd Williams dipyn o afel arni Kay yn y diwedd. Ilgiodd y gic gornel. Wel, ie, Gavin Jones, gyfi gorfod amser. Gorfod oedi ar y bel yn lle just... Nath o gymryd cam yn ôl, unwaith nath o reoli i just gymryd y... Ble honna oedd y gynta. Nath o droi gefn ar hwnna, Kay, ond ar hon nath o ddim. Nath Kay neu siwr oedd y dacl, nath i just rhedeg i ffwrdd wrth y rheoliad na ar y bel gan Gavin Jones. Iaith eto, mae'n gic dda. Ond y gyfle Will Evans ddod â hi, mae Mendes o'i flaen o. A mae Mendes di gadlu gorff wneud y gwaith ac yn sydyn mae di trwyllo'r amddiffyn a mae'r hyd yma Venables ar y canol yn aros am y bel. Dim digon da. Ac
Mi nath Jenkins ddigon. Mae'r pwysau yn ôl. Mae'r bel gan Smith. Mae Venables yn gweld y fel, mae wedi cael ei ben lawr i ddias a neb yna i fanteisio. Ac da chi wedi clywed y darn gosod i'r parti cyd-adrodd. Handball. Oedd Aberystwyth ni ymarfer a fydd hynny. Pawb yn gweithio efo'i gilydd. Yn ormod ar honna gan Will Evans. Ar y funud y Bala ddim yn cael mewn i unrhyw fath o rhythm o gwbl na di. Unrhyw fath o steil lle maen nhw'n ceg a gafel ar y bel, pasio pel i Farslic i fewn i Venables. Venables a Will Evans ddim yn cyd chwarae llawer. Terry Butcher, mae'n ddod grais Anthony Stevens yn cael yr hwymyn. Dim gwaed coch yno eto. O, mae'n wedi gymryd dipyn mwy na cur pen i gadw hwn oddi ar y maes, coeliwch i fi. Yndi, ac oedd e fyny am y cig gornel, dwi'n siŵr, a dyna beth ddigwyddodd oedd Beith, Bradford ac hefyd Steph Davies yn fyny am y bel yn ychal. Yna rhyw Benelin neu rhywbeth land o'r i benno. Drian o'r Benelin, dybi ai. Mendes. O, mae Shannon a Smith, y ddau gefnwyr sydd gan y Bala yn cynnig rhywbeth ychwanegol. Mae Stevens nôl ar y cae, 11 yn erbyn 11 o hyd. Ac os da chi eisiau gwybod y gwahaniaeth rhwng Pete a Stevens o hyn ymlaen, dyna'r gwahaniaeth. Kay. Venables. Ond y braidd yn ddiangen gan Bradford. Dyma mynd i'n eitha na di. Dyma mynd i'n eitha fan hyn. Edrych allan mae o'n mewn gwyneb oddi wrth y gol. Ac oedd Mark Williams yn angen dod i mewn. Os ti'n dod i mewn i fanna, mae rhaid ti jyst dwy'n y bel. Leslie sy'n paratoi i gymryd y gic. A mae Leslie a Kay, mae rhaid deud, yn ddau gwffin yng nghanol y cae gan y Bala, dydyn. Sawl opsiwn gan gynnwys Pete a Stevens. Mae'n mynd i hyn, mae'n wiriad! A mae'r bediad! Chwarae teg fe, gadwodd Conor Roberts i lygad ar honna. Dwi'n yn siŵr, os oedd yn mynd i gyrraedd efo'r cynta. Ond am y gwiriad, mae wedi helpu fo. Oherwydd dydy o ddim wedi mynd ar draws y gol gymaint. Felly mae wedi cymryd un cam yn ôl ar y hyn. Oedd hi ar gwion o wain, ddoth hi yn y diwedd. Ie, mae'n mynd un ffordd. Ar fentig o'r seintiau mae Conor, wrth gwrs, da ni'n gwybod dydyn ni'n gael ganddo fo. Mae'n mynd un ffordd. Mae'n neud yn dda i addasu ag ymateb. A dweithio, yli a dweithio'n gyflym i gael ei law credu. Dim cicio, dim brathu. Mi ydw i'n llygadu. Ac ydych chi un o'r dynion lleia ar y cae. Yn amddiffyn yn erbyn Corea. Cynnydd da allan gan Davies. Cyfleu Mendes ddoedd i nôl i mewn. A reidloed fe. Oedd e gam ddealltwriaeth fanna. Mae Shannon di trio geid rhywbeth ohoni hi. Mae'n gic gornel. Ie, ti siarad am Corea. A dim y tala ar y cae, y dyn yma'n i farcio fo. Sgynna fi ddim problem, ti'n gwybod pam? Dydy Corea ddim yn argoedd i fi ers rhaid i weld o'n somon hyn, ers ymuno fo Bala, bod o'n mynd i sgorio. Mae o yn achosi problema, mae o'n anfarth, mae o'n gry, ond dydy o ddim yn edrych fel sgoriwr i fi. Gic gornel arall. Mae'r Bala yn pwyso. Mendes. Capten Williams yn ei chlirio hi. A da chi'n clywed, da chi'n teimlo bod yr heisi yma yn teimlo y dyler meddi am y droi'n gol. Ac os na wnaeth o, Corea. Mae'n gic gornel arall. Ia, cryf eto gan y dyn yma. Mae amser am ddod, fa siŵr i sgorio. Mae'n gwisgo rhif naw ar ei gefn. Dyna pan mae yma. Ti'n edrych ar y chwaraewyr a ddo yma, Robles. Mae'n to goliau gyda fo. Amser yma tymor dwytha. Pedwaredd, cic gornel y Bala. Dim ond un mae Aberystwyth i gael. Ac unwaith eto Stevens sy'n paratoi. Leslie sy'n paratoi i chymryd Stevens oedd y targed. Nawr mae ganddo fo. A mae hwn yn brawf gwirioneddol yn dydi am ddiffyn ifanc yr ymwelwyr.
Evans, Smith. Unwaith eto mae Venables yn brysio mewn o Jenkins, cyffyrddiad. A chydig bach yn ffodus. Williams. So ddim cam sefyll. Davies. Ddim cweit digon arni i gyrraedd. Ac mae un peth yn sicr. Mae gêm agored, ydych chi'n teimlo bod i'n mynd i esgor ar goliau. Oedd i'n rhy hawdd fan hyn, doedd Evans yn wedi cael hwnna mor hawdd allan ar Mendes. A mae Mendes yn ei drod i curo i ddyn yn llawer iawn rhy hawdd. Venables, oedd i basal yn doedd, oedd Venables yn mynd, oedd eisiau mesur hwnna, a mae Venables yn cwyno. Sam esgus, mae Mendes yn hyd y peth anoddach i fynd heibio'r un, mae'r bas i fod yn un hawdd efo'r pwysau cywir, oherwydd does ddim neb yn farcio fo, so neb yn ei wasgu fo o gwbl i wneud o nerfus am y bas. A mae'r rhediad yn un gwych gan Venables. Cynawn fori, gweriniaeth ar Iwerddon ar ôl i Siom yn colli ar giciau o'r smotyn. Yn ei hymgyrch i gyrraedd ar Euros i wynebu Cymru ar ôl i Siom nhw o golli yn erbyn y Saeson. Allan o Siom, mae pethau da yn gallu digwydd, ond i bwy, mae'r cyfan yn fyw. Na'n fori ar Esbydrec yn haglen i'n cychwyn am hanner awr wedi 1. Mendes a Shannon. Venables! Os di Danny Ings yn gallu neud o, pam ddim, fasai di bod yn fendigedig. A mae Colin Kitt yn edrych fel dyn sy'n arfer gweld Venables yn gen hyn bob ymarfer. O, mae yn. Mae mwy na lai yn gwneud hyn bob gêm, a dim jyst gan y cae ymarfer. Ond dyna ddim yn foli anodd iddo fo chweith. Mae sy'n yn bell o i'w daldra i chelder i ysgwydd o. Felly mae o'n cael ei gyrra amser i cael ei un i fyny, cael ei drosti. A wedyn y techneg na o just cael ei drost un ochr i gorff. Di ddim drost i ysgwydd, sy'n anoddach. Felly cymryd ar y foli, just methu cadw i lawr o'n gormod o le gan Lee Jenkins. Mae o'n gwrdd dysgu gwers yn gynnar iawn yn y gêm ar 20 munud gan y dyn yma. Cwesiad, mae'n uchel, mae'n dod i... Mae ar ei ffordd lawr. So yn ar ei ffordd i fyny sy'n lot anoddach. Mae ar ei ffordd lawr. Dyna di hanner ffordd i mewn i'r hanner cyntaf, dim ond un sydd wedi chwarae fel blaenwr dros Gymru. Fasa'n deud fo Venables, di methu cyfle hawdd fan'na. Wel, mae'r ffordd lawr. So, os di bel yna ar ei ffordd i fyny, mae'n anoddach i reoli'r foli. Ond pan mae'r ffordd lawr, byddech chi reoli i lot gwell. Wel, ger ystadegau'r rheini ddim yn syni dyn. Mae y Bala wedi llwyr reoli mewn gwirionedd yn dydyn, ond mi fydd Aberystwyth yn cael cysur o'r ffaith nad ydyn nhw wedi sgorio. Ac yn ara bach fydd hynny'n pryderu. Colin Kitt yn hefyd. Davies. Mewn at Williams! Am gol! Am beniad! Ac yn erbyn hediad y chwarae. Mae cyn chwaraewr Wrexham, capten yr ymwelwyr, di rhoi yr ymwelwyr ar y blaen. A mae'r lle yma mewn sioc ar wahân i un gornel fach, lle maen nhw'n dathlu mewn steil. Wel, ti'n sôn am fach. Mark Williams am groesiad. Mae Mark yn benderfynol i ffordd o fan hyn. Mae'n crwydro i fewn i'r lle am ymosodol yma, lle mae rhif 9 fel arfer. Mae wedi dod i fewn o'r esgyll yn araf yn ddistaw, ond i hyn i byd yn ddistaw. Mae'n gryfach a pawb, mae'n mwy penderfynol a pawb, a mae o un person sy'n gyro hwnna. BPI, pen arni, syth i gornel, dim mesio. Un i ddim. Ac i fod yn deg, mae eisiau canmol Matthew Jones, y cefnwr, i groesiad o'r chwith oedd ar cyflymdra, ar pwysau i gyffyrddiad Williams allu bod mor effeithiol. Ie, neu beth i fy chwarae gyda neu beth isio, ond na dweud un fydd amdyn yma. Mae Mark Williams yn wedi cael, dwi i fi di gael i weld fel chwaraewr meddal. Chwaraewr dim digon dewr i wneud i ben yn lle mae o'n brifo. Ond ti'n gwybod be, mae o'n 30 oed rwan. Ac mae o'n dweud i ben y fanna yn 3 chwaraewr. Ramsey'n gweiddi fel golwr y ddau am ei ffynwr efo'r hynny ben awn ni. Venables.
A mae hynny'n mynd i godi ysbryd Aberystwyth dydi. Mae gen nhw rhywbeth i ymladd dros fo nawr. Mendes. Mae gan Bala rhywbeth i ymladd yn ôl dros fo hefyd. Mendes, Leslie, ergydio. Licio'r syniad, allan ni droi chwil, trio codi fewn i'r postyn bella. So dim ond gret o gol, gret o sgil, hyd yn dod yn ôl at Mark Williams. Beth oedd yn ddewr i wneud benath o, i neidio i ganol yr amddiffynwyr a'r golwr yn gweini bod o'n dod allan. A fod yn benderfynol wedyn i gyrraedd fel gyntaf. Un beth mae Aberystwyth yn gwneud wella Bala ar y munud ydy, maen nhw'n gyntaf i'r bel yn y ddau gwrs Cosby. Nawr te, fel cyn chwaraewr, da chi di rheoli gêm, yn llwyr rheoli gêm, da chi'n mynd ar ei hôl i. Hynny yw, faint mae hynny'n gallu'ch ysgwyd chi? O, mae'n gweithio. Mae'n signo yr egni na allan o'na chdi pi bach hefyd. A mae rhai chdi yn diwedd jyst torchi llewis a dechrau, wwan ti'n edrych ar dy arweinydd allan yna. Ia, wwan ti'n edrych ar y captains, oce, godi a dal i gredu yn y cynllun, yn y tactega. A bydd y dyn yma, ia, bydd yn siomedig, ond mae rhai wwan mae eisiau ysbrydoli dîm. Yn enwedig, a hyn, a mae'n gynnar yn y gêm, hyn yn dod ar gynffon colli adre yn erbyn Hwlffordd. Allan o'r ceicona, y seitia newydd a'r Bala o Ewrop i fewn i ddechrau'r tymor, oedden nhw'n edrych mor gry. Nhw oedd yn edrych y tîm, ond ar os ysdwytha, rwan wrth yma, ar gychwyn, mae Mark yn neud mor dda. Da ni wedi bod yn sgorio gymaint o goliau pwysig, gols arbennig dros o blynyddoedd, ond wwan, mae hwnna yn gret o gol. Fel am y sodwr, mae o'n uwch, mae o'n mae o isio bod gyntaf i'r bel yna, a gwybod bod cyffyrddiad bach mae angen i ddefnyddio'r pwer ar y croesiad, a mae'n hedfan i gornel y gol. Ac da ni'n canmol y croesiad, a mi oedd o'n groesiad da, wrth ni gael golwg eto ar y drosedd mor benderfynol ydi Venables a mor benderfynol o'r Bradford. Ond cyn y croesiad, oedd yn nawfed cyffyrddiad, oedd y symudiad bach da gan Aberystwyth, fe gadw'n o'r meddiant cyn y croesiad, cyn y peniad. Bradford eto'n i chlirio hi. Shannon, Will Evans. A wyddoch chi be, bob tro mae yna bel wrth droed Cris Gwyn. Maen nhw'n heidio mewn crysau melyn o'i cwmpas nhw. Maen nhw isio amddiffyn y fantes yma. A wedyn dwi'n edrych ar Gavin Jones yn neud beth rhaid bod neud am yna. Unwaith mae o'n gael o bel, peth pwysig ydy bod o yn medru gafal ni a rhedag yma. Be sy'n digwydd wedyn, mae'n effeithio'r chwaraewyr tu ôl fo'r amddiffyn i symud i fyny'r cae. Dyna beth mae Gavin yn deud, dos gan cymryd pobl lan, na pethau ddigwydd i ni, fel mae o'n trio neud yma'n hyn. A lle mae'n Llon Gavins. O, mae'n y ddau. Gavin arall, da chi, Nick. Ond dyna sy'n dda, bod Gavin Jones yn tîm Aberystwyth heddiw. Mae'n siawn sydd efo creargraff, wrth gwrs, i Gavin ag i Aberystwyth y tîm gyntaf, ifanc ydi o. Da ni'n gwybod be mae'n medru wneud mewn ffachia. Ond os diolch yn mynd i'n rhedag o'r bel, pan mae o'n gael i, mae'n mynd i wneud gymaint i'w dîm. Wel, mae y sefyllfa yma yn brawf i fi o dîm y Bala. Mae pobl yn disgwyl pethau mawr ganddyn nhw. A pob rheswm i wneud hynny. Maen nhw'n dîm yn llawn o chwaraewyr talentog. Ond ar ôl colli'n erbyn Hwlffordd, ac yma nawr wedi cael ei siglo, mae'n gofyn am rhywbeth sef cymeriad. Mae'r Llian ar gael i sychu'r bel pan bo angen, a Shannon i'w hyrddio i mewn tuag at Evans. Smith. Cyriath mewn amdani hi. Nawr te mae'n apelio am gic o'r smotyn. Mae Dean John yn ei gweld i'r ffordd arall ac yn rhoi'r drosedd yn erbyn Venables. Mae'n ddeitha chdi un peth, yn gorfforol mae Jenkins wedi cryfau, oce? Wedyn, i brwydro cystadlu efo Venables, mae'n rhywbeth arall. Rwan ta, mae'n dal i dir, mae'n hollol penderfyniad cywir, un hawdd i wneud, oedd Jenkins mor gry a Venables, yn 19 oed,
Wel, Leon 19, mae gen i am. Ac oedd chwaer Lee Jenkins, dy llaw Siona, yn chwarae i Abertawe erbyn Caerdydd yn y gêm fyw. Gwelson ni ar S4C gwta bythefnos yn ôl. Wir hi sgoriodd gol agoriadol i Abertawe yn y gêm honno. Ac mae'r gwallt coch yn rhedeg yn y teulu, mae'r rhai gyda i. Dau amddiffynwr canol. A sôn am wallt coch. A'i golo sy'n gwahanu'r ddau dyn. A mae o'n arwain. Mae o, fo ydy'r chwaraewr profiadol yn y tîm yma, ond mae o, da chi'n gweld o, mae o'n hyfforddi'r bobl ifanc o'i gwmpas ar y cae wrth chwarae, ydy. Be mae Venables yn neud i'r Bala, yn class act, fel da ni'n dweud. Mark Williams ydio i Aberystwyth, a mae o'n ffynnu ar y cyfrifoldeb bod y captan. Da ni'n gweld hynny yn y gol wedi sgorio, a ffordd mae'n chwarae tymor hyn. Fil chwilio am Bradford. Wel, tasau'n aros fel hyn, fysa'n stori fawr. A hynny ar ddiwrnod pan mae yna ganlyniadau nid annisgwyl falle di bod, ond dyma oedd un. Cynarfon 1, derwyddon cefn, nithio'r derwyddon ar y blaen o 2-1. Oedd y Met ar y blaen erbyn Cei Conan gynt yn y dydd. Oedd Pen y Bont lawr i 9-1 cyn colli o 4-0. A chyfartal rhwng y dre newydd ar Bari. Ac canlyniad siomedig i'r Flint fanna. Mae'n gyfnod anodd iddyn nhw. A mi oedden nhw fod i chwarae Bala yn ganol wythnos, ond y glaw ar y cae yn golygu bod y gêm honno wedi cael ei gohirio. Mewn i chwarter awr o'r hanner cyntaf. Bradford yn hydrach. Stevens a Davies. Y gwiriad o Ergy Jones a mae'n gig gornel. Ac oedd Fil yn sgrechian yna fo fan hyn. Nath o ddim cwyno ednod pan nath o ddim reid y bel iddo fo. Oedd o wedi dweud dwi'n opsiwn. A nath o gymryd yr ergyd ar, mae'n wiriad, mae'n gig gornel. Ond, mae Fil yn trio ryddhau hyn o canol cae i fod yn gymorth y sydyn. Mae rai fi gyfedd, ond i'n cadw llygad ar Fil, ac o'n i'n disgwyl i'r bel fynd ato fo. Ond mae yn gig gornel. Ac Jones a'i henillodd hi. Ac y Jones arall. Matthew Jones i gymryd y gig gornel. Stevens, Cyr pen neu beidio ni ffenio'n glir. Ond oedd y gig di creu'r hoi beth bynnag. Ie, ti'n sôn am Fil yma na, jyst edrych yn ôl ar ei gemdir o. 23 oed ydi o, cofia. Oedd o'n Gaerdydd Academy trwad, 17 oed, nath arwyddo cytundeb proffesiynol. Oedd o'n gapdan ar y tîm, dan 23 yna. Mae o yn ganol cae wrth ymwyl o profiadol Hewitt. Ond a gam amser i fanna, mae Correa mewn. Mae'n gisgyn yn garedig i Venables. A chwarae teg i Connor Roberts. Nath o mateb yn sydyn iawn. Ac yn ara bach, mae'r cyfleon, mae'r Bala yn ei methu yn pentyrru. Wel, amddiffyn di brofiad eto gan y ddau, de. Camgymeriad gan Jenkins i ddechrau fo'r naid i fyny. Venables yn jyst i rowlio fel da ni'n gafel o. Correa wedyn, ddim yn argoeddi bydd o'n mynd am y gol. Tynnu nôl at Venables aldi droi chwyd. Ti disgwyl i fynd i gornel yr hwyd, ond Connor jyst yn darllan yr ergyd. Mae'n gwybod mae'n mynd i chwipio ar ei draws ochr na felly mae lawr yn barod. Correa sydd i lawr gyda llaw. Ac gafel o bosib yn ei asennau. Ond ffrind Lesana Mendes, y ddau yn teithio o Fanceinion yn wythnosol i ymuno â theulu clwb pêl-droed y Bala. Ti'n edrych, nath ddau nhw ddim chwarae yn ebyn Wilford, Nick. Nath y ddau nhw ddim chwarae, nath Kieran Smith chwarae, nath Anthony Stevens chwarae yn ganol y cae, a Spitzel chwarae yn ganol yr amddiffyn. Yn chwarae yw'r Aberystwyth, gwrs, felly mae yna mwy neu un neu ddwy o gema tymor hyn, dydy Mendes ac Correa ddim di chwarae. A sôn am y rai sy ar y faint, o'n i'n dechrau meddwl am hynny, nid bod y newidiadau falle wedi cael ei gwneud yn ystod yr egwyl. Ond mae Johnny Spittle, ond mae chwaraeodd fel Kieran Smith a hefyd Henry Jones. Mae'r ddau yna ymysg yr eilyddion.
Mae o Henry Jones, swan. Paratoi rhag ofn, a gol hwn yn dal i wahanu'r ddau dîm, y sbiwch arno yn dal i gyfarwyddo. Ia, gret o bel gan Matthew Jones de, ac Mark yn darllen ni i ddechrau. Ac un o'r pethau dwi wedi gweld yn anghywir efo llawer o chwaraewyr dyddiau yma, maen nhw'n sefyll yna'n barod. Felly, fe di ddwneidio mor uchel am y Mark yn wneud. Mae Mark yn asesu hediad y bel, mae o wedyn dod ar draws, mae o'n neidio fo'r momentwm sy'n ganddo fo, i ni siw fo'n uwch na pawb, defnyddio y pwer ar y croesiad, a just yn penio sydd i gornel y rwyd. Hynny yw, oedd efo fentwm ar y bel, oedd efo fentwm ar symudiad y corff, pan oedd un yn cwrdd ar llall, oedd i fel roced yn doedd. Ti'n cyrraedd yna pan mae'r bel yn cyrraedd neb, dim cyn, dim ar ôl. Gai ofyn hyn, Alex Ramsey, oedd o di dod amdani, oedd o ar fai, os da chi'n dod, rhaid chi ennill. Nath o widdi, a nath rhan ffynwyr rhyw fath o adal i am eiliad yn meddwl sef o'n pwnio i allan, ond Mark yn benderfynol adag yna, just isio cyrraedd i cynta. Ac unwaith nath o asesu dod i mewn, oedd o'n gwybod oedd yn di gyrraedd yna cynta. Ond dal i fod, mae'n dal gyda siapio'r peniad i'r gornel wrth defnyddio'r pwer ar y croesiad yn gywir fel nath o. Wel, dyma ddigwyddodd i Corea. Dyna sydd wedi achosi yr oed i hir yma. Y bel? Wel, y bel. Gan Matthew Jones, ie. I fod yn deg, gan Matthew Jones, chwipo a fel arni, ond... Ti'n meddwl bod nhw wedi datgymalu na, mae'n ôl yn ei lle, os rhywbeth, ond dyna beth maen nhw'n meddwl. Henry Jones sy'n cynnesu, 10-1, y Bala'n ceisio creu rhywbeth o'r gig gornel, Mendes, nôl at Shannon. Ti wedi dweud y barod, mae gen Aberystwyth rhywbeth i warchod rwan does. Felly mae'n hynna di mwy o hwp iddyn nhw i dorchu llewis. Stevens, Will Evans, Venables, a ryw hofran wrth y postyn pella. Isio gweld gwell pel, allan gan Jenkins. Kay, Evans, Kay dal i fynd. A mae Kay'n gry. Ond mae Williams a capten yn arwain drwy esiampl, dim amheuaeth am hynny, fil yn ei chlirio i fyny'r cae. Ac mae Corea'n dod nôl i'r maes. Mark Williams unwaith eto yn dangos trwy esiampl y capten. Gyda llaw, dyma Jonathan Evans, prif sgoriwr Aberystwyth. Mae o, fe gafodd o anaf yn y fuddigoliaeth yng nghanol yr wythnos nawr te. Dyma y bws sy'n perthyn i dad Jonathan Evans, a mae'r bws yma yn cael ei osod y tu allan i gae Aberystwyth ar gyfer y cefn cartre, a mae'r cefnogwyr yn mynd eiste ar fws tad Jonathan. A maen nhw'n cael gwylio'r gêm o'r double-decker, a mae gan Malcolm double-decker ar i ddesg yn barod i bita hanner amser. Dyna chi gyd digwyddiad, a mae yna fariau siocled eraill i gael, wrth gwrs. Hei na, os ti'n heilog awn Aberystwyth, mae'n dod o'r double-decker allan, a mae o... Mendes. Wedwch chi be, cic gornel arall. Da ni'n agosau at ffigurau dwbl o giciau cornel. Ond un gol sydd... Lot o chwaraewyr lleol gan Aberystwyth yn y tîm. Mae hynna'n deud lot hefyd am calon. Stevens. O, heniad i mewn gan Will Evans! Ac mae'r Bala'n gyfartal. Ac gol syml o gic osod. A mae'r tîm cartre nôl yn y gêm. Ac mae Aberystwyth a'i hysbryd wedi dorri. Ia, tro mae Will Evans yn mynd am y posti cyntaf na fo sy'n amser i'r hediad ac asesu hediad y bel rhywun pryd i gyrraedd pan mae'r bel yn cyrraedd edrycha. Mae pob arall yn sefyll y stond, dyn nhw ddim yn mynd i giro fo. Oherwydd mae o yn mynd i'r hedag i mewn efo'r momentum a neidio. Fyddi ddo fynd yn uwch na pawb, fyddi ddo ddefnyddio nhw fel ystol o'r amddiffynwyr os di eisiau. Dom angan, just uwch na pawb, pwer, tôl i'r peniad, yn gol. Gwaith clyfer fanna gan Davies. Stevens. Ac oedd Hewitt yn fodlon mynd amdani, ond oedd yn pwyso nôl. Ond oedd yna groesiad gwych i gol Aberystwyth. Cornel gywir
ond oedd hi rhy hawdd mewn gwirionedd yn doedd i'r sgoriwr. Edrych ys lle mae chwaraewyr Aberystwyth, maen nhw'n sefyll yn stond yn y cwrt chwech. Felly fedri nhw'n rhedag allan a neidio niwch na wil. Be fedri nhw wneud ydy sefyll yn ei lwybr o i wneud siŵr diolch yn cael o momentum i redag i mewn i'r bwlch na i neidio niwch na neb. Ond pedwerydd gol Will Evans y tymor yma. Iawn, canmol y gol hefyd, nath o gymryd sy'n dda. 2 gol o safon. Y bel mewn at Correa. Correa di'r rheoli hi. Nawr te. Ydy am ddisgyn i Venables. Venables yn brwydro i chadw hi'n fyw allan at Mendes mewn digon o le. Mendes yn croesi Correa ar peniad. Venables! Oedd o yn cam sefyll. Ac mi fydd Venables yn weddol falch a hynny, dwi'n rhyw am e. Yr un beth mae Venables sy'n gwneud ydy sefyll tu ôl i Correa. Yn yma Correa. Methu neg, jyst gael... Dyma mynd i sgorio. Mae Venables yn mynd i sefyll o'i gwmpas o a codi brwsio ni fyny a mi'n eithaf sgorio. Edrych ar bel eto, mae Correa yn dod o flaen pawb, mae'n benderfynol i gyrraedd na, ond dwi'n cyffwrdd y bel bron, mae'n landio, landio reit ar draed Venables lle sy'n, mae o'n cam sefyll. Mae'n hediad Correa ac i safle fo'n gret. Yn anffodus, mae chi'n gysylltu mae'r bel ar ddiwedd yr hediad. 5 munud o'r hanner cyntaf weddill, mi fydd na amser ychwanegol oherwydd yr anaf yn bennaf i Correa. Ac... Ella Venables weithiau, sti, pan ti'n chwarae'n ebyn rhai clwbiau, enwedig dy gyn clwbiau, ti'n trio gael rigala ar adegau. Mae rai fi gyfadda, ond ar fi'n codi un peth yn gynt yn y gym. Mae o'n dod yn agos weithiau at golli dymer. Mae o'n rhwystredig. A falle fydd o'n eitha setlo rwan bod Bala'n gyfartal. Ia, dwi'n siŵr neitho. Ond mae o'n meddwl, mae o ben ysgwydda, uwch ag profiadol, well ar rannu ffynwyr canol. Dwi'n meddwl, y broblem sy'n gan Aberystwyth. Will Evans gyda llaw, diolch Malcolm yn cael ei gael lawr gan John. Problem gan Aberystwyth, maen nhw'n rhy sgwar. Mae nhw'n gwrthio fyny'r cae weithiau, lle does ddim pwysau ar y bel. Fedrwch chi'n gwneud hynny, a dyna di'r problem maen nhw'n gael. Mae un pel yn mynd i curo nhw i gyd. Cornel arall. Unwaith eto. Leslie i'w chymryd i. Y seithfed! Ac unwaith eto, Connor Roberts. A Pete oedd yno. Ambeniad gan Pete. Mae'n dod trwy cyrff, mae'n dod trwy bob man, mae'n cael peniad rhydd. Ac am arbediad di hwnna, mae hwnna'n gornel o rwyd. Unwaith eto, Leslie di chymryd i. Will Evans yn mynd fyny bydd ni efo Pete. Wel, mae yna benio da di bod yma yn does. 2 gol ar ymdrech yna gan Pete. Evans, o'r Leslie di gynhau gadw honna'n fyw, Jenkins ni chlirio. A mae Pete nawr yn ôl efo'i bartner yn yr amddiffyn. Cyswach. Roedd gan y cefnwr Smith, hyder yn ei golwr Ramsey. Holl uchafbwyntiau y penwythnos yn ôl ar arfer. Nos lun am hanner wedi 5 ar S4C ac fel da ni wedi cael gydol y tymor hyd yn hyn gwledd o goliau. Pob un am had i 5 nos lun. Ramsey, ond mae yna sawl chwaraewr wedi gwneud pethau da. Mae hwn yn un ohonyn nhw, a mae gen yn braf yna i lwybr Smith. Smith! Drwy'r golwr, a mae gan Connor Roberts i fod yn 10, hawl i fod yn flin. Achos fe gafodd o'i fradychu fanna, oedd hi llawer iawn rhy hawdd i Smith, ac ath y bel syth drwyddo fo. Bydd o'n siomedig, ond mae'r Bala bellach ar ôl bod ar ei holi ar y blaen. Un pel gan y golwr, a wedyn mae Mark Williams ddim yn aros efo'i dyn. Dyna oedd y broblem. Ond oes na siarad wrtho fo. Dwi'n meddwl bod na rhwng fo a John. Mae'n gol sal, mae'n gol amaturaidd. Mae Sean Smith yn un dda, mae'n cadw i lawr. A wrth cadw i lawr, mae'n mynd am y postyn cyntaf, mae'n mynd trwy. Neu o dan, corff Connor Roberts yn y gol. Ond
am beth ti'n dweud am Mark Williams yn gweithio mor galad, mae wedi gadael i ddyn mynd efo. So wedi gweithio ar yr amddiffynwr dde Miles John yn gynharach i aros yn dy safle a'i fo fynd allan at Will Evans sy'n wedi bod yn wahanol, ond nath o ddim oherwydd oedd wedi colli a bod ochr anghywir i'w ddyn. Am amser i ildio gol. A pan mae'ch tîm chi'n ifanc, fel mae tîm Gavin Allen, mae yna waith codi ysbryd nawr, 3 munud o amser ychwanegol. Ond rhif 3, di sgorio trydedd gol y gêm. I gol gyntaf o, y tymor yma. Ac i fod yn deg, ar weitha yr ysbryd mae Aberystwyth wedi ddangos. Byddwch chi'n ystyried faint o arbediadau mae Conor Roberts wedi gwneud. Maen nhw yn Malcolm Heiddi bod ar y blaen. Dim cwestiwn o hynny. Oeddech chi'n gwybod na hongian ar oedd Aberystwyth, oeddech chi'n gobeithio sy'n nhw'n mynd i fewn yn un yr un. Will Evans, Jenkins efo fo. Ond be welson ni eto fan yna nawr, fel efo'r gol, mae Colin Caton, wel mae dim o'n mynd rwt 1 fel maen nhw'n deud. 1 gic lawr y cae gan Ramsey at Will Evans. Dyna'r wyniad at y gol a dyna nath o efo'r symudiad diwetha yna. Ie. Maen nhw wedi targedu hynny do fel rhyw safle i gymryd fantai. So efo Will yn erbyn Miles John i lawr o'r ochr chwith yma. Correa i weld yn iawn ar ôl yr anaf. Cic gornel rhif 8 o bosib i'r Bala. Brifo go iawn hynny, mae'n rhaid wedi torri yn yr falle. Mae wedi torri rhaid yn yr falle fan hyn. Ysgwyddo, mae rhywbeth allan o'i le. Eisiau symud oddi wrtho fo, achos da chi'n clywed y cradur yn gryddfan. Da chi'n clywed y cradur yn gryddfan. Ac mae'r cic gornel yn mynd i gael i chymryd. Mewn â hi. Venables! Rywsyd mae'n aros allan. Ac Stevens gafodd y peniad wedyn. A mae Venables yn gwybod fe allai bod i cael tair yn yr hanner cyntaf yma. Wel, mae'n gwybod o bwyr ar ni. Unwaith mae o'n cyffwrdd ni, mae'n gwybod mae'n penio i lawr. Unwaith mae'n penio i lawr, wel, Mark Williams sy'n rhyw ffordd ni'n gyda clirio wrth y llinell gol, ond wrth daro'r bar, daro'r traws, yr unig ffordd mae'n mynd i gael un glir neu fel arall, se yn rwyd i un. Mae hwnna'n syth i fod i gornel. Os oes Mark Williams ddim di cyffwrdd ni, sa'i mewn. Wel, di Jones ddim yn mynd i ddod ymnôl mlaen i'r maes, mae hynny'n sicr. Ac Rhys Davies sy'n dod yn ei lefa ar ysgwydd sydd wedi chael un, de. Ac oedd y cradur mewn poen, ac mae rhywun yn teimlo bod yr rhew na yn gysur mawr iddo fo. Ond dim rhagor o chwarae i Matthew Jones. A Rhys Davies, 19 oed, eto'r bachgen ifanc arall yn dod mlaen. A do'n ni yn eiliadau ola yr amser ychwanegol, ond i bai bod Dean John. Dwi'n yn credu bod na ddim byd i ychwanegu at y 3 munud, nag oes wir. A felly mewn gêm llawn digwyddiadau ar ôl i hwn sgorio gol gampus i'r ymwelwyr ar y blaen. Fe ddoth a Will Evans a'r Bala yn gyfartal, ac yna Mark Williams sgoriwr Aberystwyth yn geid chydig bach o gamgymeriad ar rhif 3 Smith yn cael yr ail i'r Bala. Maen nhw'n heddiannol ar y blaen. Mae yna ddigon i'w drafod, a mi gawn ni drafod y pethau fe Dylan ac Mr Meredith ar ôl yr egwyl.
Croeso nôl ato ni I faes tegid. A mae'r Bala ar y blaen ar yr egwyl o 2 gol I 1 gêm fyw uwch Cyngred Cymru JD. Ac am gêm ni wedi cael fan hyn, Siôn Edith yn cadw cwmni I fi. Mae wedi bod yn gyffroes, mae wedi bod yn gystadleuol. Mae'r Bala wedi rheoli am gyfnodau, ond fel gewn ni weld fan hyn, Siôn, Aberystwyth ar y blaen ar ôl cyfnod campus o feddiant. Ie, fi'n credu bod Aberystwyth ar un adeg yn siomedig bod nhw'n mynd lawr yn y gêm, ond efo'r cyfleoedd gath Bala yn y diwedd, fi'n credu fod Gavin Allen falch bod nhw'n dim ond 2 I 1 lawr. Ond hon oedd y gol, pasio celfydd. A cadw'r bil, beth o'n nhw ddim yn neud am gyfnod y hir. Dyna'r neges o'n i'n clywed Gavin Allen yn ei roi i'w dîmau. Cadwch y bil, cewch trwy cymalau. A dyna'n union beth nath nhw. So'n siŵr faint o bases oedd wedi cael ei wneud yn ystod y symudiad yma, ond Mark Williams yn benni ddi, yn arbennig. 9 pas o'n dda, sydd yn gymaint o hynny, ond maen nhw'n cadw fe am gyfnod mor hir. Pasio hir falle fe. Ond ie, am beniad gyda Mark. Croesiad da gyda Matthew Jones, ac yna y peniad yn benni'r symudiad bant yn wych. Ie, a wedi bod dan bwysau dychrynllyd cyn honna. Mae'n digwydd mor aml y mildroed, mae'r gol na, maen nhw'n cipio, ond I fod yn deg, Bala wedi dangos bod nhw'n gryf cyn ildio ac ar ôl ildio yn benderfynol fe godon nhw'r pwysau fel petai. Maen nhw'n gorfforol, maen nhw'n dîm gorfforol. Y rhediad yma gyda Will Evans yn anffodus. Matthew Jones fi'n credu oedd yn ei marcio fe. Yn cael y rhediad ar Matthew Jones a mae'r peniad yn un hawdd ar y diwedd, ond y ffordd mae'n cael ei hunan mewn i'r sefyllfa I wneud y peniad. A Will Evans, ni wedi gael yn barod, arwyddo fe yn y haf, mae fe wedi ychwanegu tipyn i'r tîm yma yn Bala yn barod. Ydy, a ni wedi gweld dros y blynyddoedd yn chwarae I Met Caerdydd, pa mor bwysig oedd I Met Caerdydd, a mae hwn wedi bod, mae'r symudiad i'r Bala, fe soniais I am y berthynias mae fe'n trial creu gyda Chris Venables, a mae'n gweithio ar y foment. A Sioe Conor Roberts oedd i'r un adeg, golgeidwad Aberystwyth, sawl arbediad, tair, hollol bwysig, ond mae'r Bala ar y blaen gweithio hynny, yn heiddiannol byddwch chi'n gweud? Dros yr hanner, dwi'n meddwl bod Bala wedi bod jyst ychydig yn well na Aberystwyth. Ddim yn cymeryd cyfleoedd nhw, ond ar y cyfle hyn yn Will Evans eto yn y symudiad, a Smith yn benni ddi trwy Conor Roberts, trwy coesau Conor Roberts. Ond Conor Roberts, fel ti'n gweud, wedi gwneud 2, os falle 3 arbediad arbennig I Aberystwyth. Ydy, ar Bala ar y blaen, bydd Chris Venables yn siomedig hefyd. Fi'n gweld gallu Aberystwyth ar y blaen, mae'r Bala ar y blaen, gallu fod yn gyfartal. Ni'n mwynhau'r hanner cyntaf yna. So wedi gweld Chris Venables yn methu eisiau gymaint o gyfleoedd. Mae wedi creu nhw, y foli na, yn un arbennig I gael ei gorffau mewn I sefyllfa I cymered y foli. Ond fydd e'n siomedig bod e heb cael un I ddwy. Ond pan mae fe'n methu, mae fe'n dueddol o wneud yn iawn am hynny yn yr ail hanner. Gewn ni gweld beth ddaw wedi'r egwyl, y Bala ar y blaen. Does dim cefnogwyr yn y cae, gewn ni drafod hynny wedi'r egwyl. Nawr, o maen nhw'n gwylio o'r coed ac yn mwynhau. Os yw'n nhw'r Bala, wrth gwrs, dewch nhw'n ato ni wedi'r egwyl.
Croeso nôl ato ni I Sgorio. Mae Siom Meredith wedi gadael ni fel Safil Roberts yma, aelod seneddol dwyfor Meirionydd gyda Plaid Cymru. Mae'n hyfryd cael chi yma yn y gêm. Cwestiwn cyntaf, chi'n mwynhau'r gêm? O, dwi yn mwynhau'r gêm. Mae yna rhywbeth am fod yn agos iawn at gêm. I rywun sy'n barod I cyfadde bod hi'n gwybod fawr ddim am beldroed. Ond mae'r brofiad o fod yn agos at y chwaraewyr a gweld y gêm yn agos yn wych. Yn y gêm, wrth gwrs, yn wahanol I lot fawr o gefnogwyr. Wrth gwrs, mae yna drafodaeth mawr yn digwydd ar hyn o bryd o ran cael cefnogwyr nôl i'r meisydd pêl-droed. Be newch chi o'r drafodaeth a be newch chi o'r profiad o fod yma yn gwylio? Mae'n gwirionedd, dyna pam dwi'n meddwl, ceisio ngwadd yma gan clwb y Bala I weld y modau maen nhw'n rhoi yn ei lle. Yn eitha ironig, rhywun sy'n mynd lawr I San Steffan fel ag y dwi, y penwythnos yma, a fan un, di'r tro cyntaf I gael cymryd yn tymerydd. Mae'n teimlo llawer mwy diogel fel, mwy o drefn fan hyn, mae'n teimlo yn San Steffan. Ond ar un pryd, o'n i'n gweld mae yna bobl yn gwylio tu allan o dan y coed. A wrth gwrs mae o'n taro rhywun. Ar yna lla mae gen I ni bobl yn gwylio gemau mewn tafarn yn rhywle, rhyw reol o 30 yn fanna, ond does dim bobl, ychydig iawn o bobl cael ddod I fan hyn. Wel, yn Aberystwyth prawn ma, yn y bar yn y clwb pêl-droed, mae yna bobl yn gwylio'r gêm ar y teledu, yn eto gan nhw ddim dod. Mae pobl yn deall bod yna garllawiau, maen nhw'n bwysig dros ben, ond falle'r dryswch sy'n yn poeni pobl. Ac wrth gwrs, un o'r negeseuon dwi'n clywed gan feddygon ydy pa mor bwysig ydy bod bobl allan yn yr awyr iach. Hyd yn oed yn y glaw. Hyd yn oed yn y glaw, hyd yn oed yn y glaw. A bod bobl yn ymddiddori mewn chwaraeon. A mae dyfodol y clybiau yma gyda'r Cyngor Cymru, efallai yn y fantol. Mae'r pethau yma'n bwysig i'r dyfodol a maen nhw'n bwysig I iechyd bobl rwan hyn. Wel, dyn ni allan yn yr awyr iach. Mi fydda fo wneud synwyr, dwi'n clywed y ddadleuon, I gael bobl yma dan y fath reola. Ac os di o'n effeithio, ac os di o'n helpu dyfodol y clybiau yma, gorau oll I bawb. Ydych chi'n credu bod yn realistig ar hyn o bryd? Ni'n clywed Mark Drakeford doi'n gweud bod y virus waking up for winter. Chod, pan mae'r ffigurau yn isel, mae'n un peth, ond ar hyn o bryd, chi'n meddwl bod yn realistig cael cefnogwyr nôl? Wel, yr hyn sydd yn ymhoeni fi, wrth gwrs, union fel oeddech chi'n dweud, da ni'n mynd I fiewn i'r geia. Mi fydd bobl yn aros yn eu cartrefi, stafelloedd bach, falle yn yfed, a falle'n gweiddi ar y gêm fel petai. Dyma di'r pethau mae meddygon yn rybuddio ni sy'n pasio'r haint ymlaen. Fan un, os o'n i'n belled, o'n i a ddwy fetr oddi wrth yn gilydd, da ni allan yn yr awyr iach, mae'r amgylchedd yn llawer iachach a mae'n cadw diddordeb chwaraeon I fynd i'r dyfodol a mae'n cadw y clwb I fynd i'r dyfodol a gobeithio bod yn cadw'r gynghrair I fynd i'r dyfodol. Mae'r pethau yma gyd yn allweddol bwysig. A'r clwb yn bwysig fel clwb, mae'n bwysig yn eu cymuned hefyd. Fi'n gwybod mae'n gymaint y sectorau'n dioddau ar hyn o bryd, mae'n sector arall mewn ffordd, ond mae'r gymuned gyfan yn rhan o hyn. Ac wrth gwrs, da ni'n sôn am iechyd meddwl heddiw yn ddiwrnod iechyd meddwl os gofyn gywir. Mae bobl angen dod at ei gilydd, fedrwn ni ddim byw ar yn sgriniau trwy'r amser. Oes, mae rhaid yn ni ymbellhau, ond os mae dyma'r gorau da ni'n gallu gwneud ar hyn o bryd, dwi'n meddwl mae'n well bod ni allan gyda'n gilydd, na bod ni jyst yn byw hyd braich trwy'n teledau. Wel, mae wedi bod yn hyfryd cael chi yma. Mae'n hewch yr ail hanner, ymddiheriadau fy tywydd, ond fel yna, diolch yn galon am ymuno gyda ni. Safil Roberts fan yna yn gwylio'r gêm, a ni'n mynd I fod yn gwylio'r ail hanner nesaf. Ni'n mynd I fynd draw i'r pwynt sylwebu. Y Bala ar y blaen o 2 gôl I 1. Nisio ni sôn wrth Llywodraeth Cymru gyda llaw bod ni'n trafod hyn heddiw, a ddim wedi cael datganiad, ond ni'n nôl i'r pwynt sylwebu a'r datganiad ar gyfer yr ail hanner. Yw bod y Bala ar y blaen, mae'n syml â hynny. Nôl at ni, Adnic. Diolch Dylan a diolch I Safil Roberts, sgwrs ddiddorol tu hwnt ynde, ac yn codi'r pwyntiau sy'n gymaint rhan o'r drafodaeth sy'n bod yn fyw iawn wythnos yma. Ac ni'n gweld rhywbeth ar gwefannau cymdeithasol gan Glwb y Bari yn ymbil am rhywbeth I gael I wneud mwyn i'r clybiau yma sy'n fusnesau wedi'r cyfan sy'n talu chwaraewyr mwyn iddyn nhw allu parhau I fodoli ac mwyn i'r tymor yma. Beidio dod I ben mewn rhywbeth yn 5 gêm arall. Difyr iawn yma. Os yna neb yn meddwl am ddiwedd tymor. Mae'r Bala'n meddwl am fuddugoliaeth hanfodol a mae Aberystwyth yn gweld allu tîm ifanc nhw. Dod dros y siom gaws nhw chydig funudau cyn yr egwyl. Dim ond yr un newid yn aill di mae'r llall Rhys Davies. Y bachgen ifanc 45 oed I cymryd lle Matthew Jones gafodd anaf i'w ysgwydd. Venables yn tynnu nôl ar Jenkins. Gwych gan Jenkins. A dyma, da ni'n deall bod Matthew Jones wedi datgymalu ysgwydd. O rywun yn poeni, ni'n cael golwg ar Jenkins ar amddiffynwr, o rywun yn poeni o glywed I ryddfa no. Bod na rhywbeth mawr. A Davies fan hyn. Yr eilydd.
ac yn parhau efo thema'r gwall coch da wedi sôn amdano fo. Ie, ond trechu edrych ar Jenkins efo'i frwydr efo Venables yn syth yn dechrau'r ail hanner efo yna. Nhw'n curo ras. So llawer o bobl yn Venables allan i oed dydi yma ddim efo'r cyflwr drawn. Just Jenkins yn gryf a wedyn yn gryf eto. A Venables yn rwystredig dyna fel awr. Pete. Smith. So, y sgwrs yna gadael yn ebs yma, beth gorau sydd wedi digwydd ers rhai misoedd yn yma ar ni hefyd. Mae'n rhaid rhyw fath o uchelgeisio ni'r cefnogwyr ddod yn ôl. Dwi'n siŵr efo faint maen nhw'n methu y cefnogwyr i bob un gêm. Fysa'r bob un o'r cefnogwyr yn ymwybodol o'r ffaith o wneud siŵr bod nhw igon pell wrth i gilydd a pethau fel ein igon o le yn y ceia yma. Venables am unwaith yn cael cic yn mynd o'i blaid o. Ac Jenkins yn ei hildio hi. Ac bydd o'n welcome gyda chi gymaint o ffydd mewn cefnogwyr pêl-droed. A dyna ydy'r pryder sut fydde modd cadw rhyw fath o drefn, ond y gwir amdani, pethau chi'n sôn am ychydig gannoedd a dyna gyd mae'r clibiau isio, da chi'n gallu dychmygu y galle'r peth weithio, a teimlo falle bod rhaid fe weithio. Leslie mewn y chwiliam Evans, lawr gan Pete eto. A mae Pete, i fod yn deg, bob tro mae'n dod fyny, mae'n siawns da iawn bod am ennill y bêl. Mae'n gryfdad yn yr awyr, un o goreuon i ymosod ar y bêl, cofia, yn y cyngraid. Byddwn ni'n hanner cynta am Aberystwyth a Gavin Allen wedi paratoi am hyn i fod. Ond fedrwch chi wneud yn byd ar gownt rhywun sy'n medru, me sy'n edrych y bêl, asesu'r croesiad, wedyn efo'r momentum neidio ar y ffordd i fyny mewn penio'r bêl. Os ti'n neidio wrth i ymyl o lle ti'n just sefyll y dir a sefyll yn stond, gynnwch chi'n cyfal gwbl. Smonach rhwng Conor Roberts a Louis Bradford yn y fan honno. A ddau ar benthyg o'r Seintiau Newydd. A dyna falle pam nad ydyn nhw'n ffrio gymaint a fyddech chi wedi disgwyl iddyn nhw ffrio, ond y ddau o bosib ar fai. Bradford yn fwy na Conor Roberts, o mae'r meddiad wedi cael ei ildio'n rhad iawn, yn ffodus iawn o hwnna'n dafliad sal iawn gan Shannon. A dim byd o'n kick goal. Ond be fydde Gavin, eich brawd Malcolm, be fydde fod i ddeud ar yr egwyl? Hynny yw, ar ystrydeb mwy o'r un peth neu be? Wel, dwi'n meddwl sef bod i'n medru deud hynny gymaint, oherwydd maen nhw'n newid ildio 2 gol mewn 6 munud. Felly, mae y sgwrs wedi mynd o un peth i'r llall. Felly, am wedi colli yr amddiffyn o'r chwith, Matthew Jones oedd greu y gol gyntaf yna. Felly, mae'n rhaid i just edrych ar siarad o dim, edrych ar wneud siŵr bod chi'n aros yn y gêm, deitha'r chwaraewyr bod chi, ei, gwranda, pan mae'n 2 gol i 1, maen nhw'n mynd i fod yn nerfus. Y gol nesaf di'r peth. Chwarae i wedmygu, chwarae dewr gan Aberystwyth fan hyn. Maen nhw yn pasio, maen nhw'n cadw'r meddiant, ydyn maen nhw'n ei hanner i hunin, ond dyma chi fechgyn ifanc sy'n amlwg yn cael ei hyfforddi ar sut i chwarae'r gêm. Ac does am golwg tîm wedi cael ei hysgwyd arno ar hyn o bryd, mae rhaid deud hynny, Davies. A mae o'n gweithio neilltuol galed, a mae'n dal i fynd, ac oedd yna'n lwcus fan'na i beidio bod ar ddiwedd be gychwynnodd o. Venables efo Jenkins. Dal i gredu yn y stael, yn y ffordd, yn y athroniaeth sy'n gan y ffordd maen nhw yn ymarfer. Dal i feddwl aros yn y gêm, bydd y nervous na mynd, bydd y panic stations yn dod i fewn i'r Bala tra mae'r gêm yn mynd ymlaen. Bradford. Williams i gapten o. Chwilio am rywun i gynnig rhywbeth gwahanol, pawb braidd o'n rhy glos at ei gilydd fan'na, yn doedd oedd hi'n gyfing. Y bêl mewn gan Jones, ond ac am sefyll mae'r rhaid oedd. Maen nhw'n newid sgorio 4 gol, oedd i cartra'n derwydd o'n Cefn. Derwydd o'n Cefn i Gynarfon ac i'r 2 gol i 1 neithiwr, felly. So mae'r hyder yna yn y tîm, yndi. Lot o bwys ar y dyn yma, na ni ddeud hynny. Hynny yw, ar gychwyn y gêm, oeddwn ni'n deud bod Aberystwyth yn y chweched safle, yn y 6 uchaf, ac oeddwn ni hefyd yn cydnabod bod hynny o bosib yn darlun chydig bach yn ffals, ac ys nhw wedi chwarae 7 gêm a Bala 4, ond hynny yw, ar beth ni wedi weld hyd yn hyn, be ydy dyheadau realistig Aberystwyth ydych chi'n deud? Uchelgeision ydy'n 6 uchaf, ddim cwestiwn am hynny. Ond 16 o chwaraewyr newydd i fewn. Felly mae yna mwy na tîm, wrth gwrs mae'n garfan bron.
Yn llawer yna o tymor dwytha nath chwarae yn ebyn y Bala. Felly ti'n edrych ar y sefyllfa. Ia, maen nhw yn dîm mewn datblygiaeth. Nes o'n cwestiwn am hynny, mae o'n gwybod, ond os sa'n nhw'n cyrraedd y 60 gret, ond adeiladu am y dyfodol. Maen nhw'n adeiladu rownd chwaraewyr o y cymuned. Hynny yw, cystadlu efo pwy? Cystadlu efo Bari neu cystadlu efo Met? Efo'r Met Caerdydd, so'r byd ma, ia. Yw'n cwestiwn o dre newydd, so'r byd ma. Ia. Ti'n gwybod, mae gennych chi 4 ar y brig, lle da ni'n gwybod y Bari, y Seinti Newydd Ceicona. Williams a Davies. Gormod o lawer o honno gan Davies. Owen, sy'n cael tymor arferchog a wedi cael ei giro fanna gan Smith. A gwaith da gan Gavin Jones wedyn. Ac mae'r tafliad yn mynd i Aberystwyth hefyd. Ia, dy Met Caerdydd, dy Cynarfon sydd nod, dy Pen y Bont, dy Dre Newydd, felly yn y grŵp bach yna, fydd Aberystwyth yn gwffio. Hynny yw'r rhwng y 6 a'r 8 safle o bosib. Ia. Diddorol, ia. Ond dwi wedi hoffi cyfnodau eu chwarae nhw. A mae un o'r cyfnodau yma ar ddechrau'r yr ail hanner yma, Davies. Williams di dal i fynd. O, sut bod honna di cael ei rhoi. Mae rai mae'n ebyn Davies, ia? Ia, mae'n edrych felly. Mae yna rhywun wedi bod yn tynnu Cris pwy, dyna'r cwestiwn. Ia, o'n i'n meddwl mai Davies oedd o. Ac dyna pam oedd Williams edrych mor siomedig. A mae'n anodd meddwl byddai'n tynnu'r cael sgym ocem. Dwi'n meddwl am y glawn oedd yn disgyn ar ben gwallt piws Liz Saville Roberts. Lle mae'r glaw di mynd? Mae'n hyfryd dros yn eto. Declan John, y dyfarnwr. Sorry, Dean John, y dyfarnwr y fanna. Rhaid chdi ddeud, oedd o'n ddall o'r tynnu Cris na. Nath o just go Nathan Beat. So clefer oedd hynna, mae'n digon o brofiad ganddo fo fel dyfarnwr wrth gwrs. O'n i'n meddwl beth wedi digwydd i Declan John. Mendes, meddwl am ergydio, Leslie sy'n wastad eisiau ergydio, allan at Will Evans sy'n ergydio ac yn sgorio. Smith. So ddim cam sefyll. Ie. Nawr te, dim ond 9 munud o'r ail hanner sydd wedi cael ei chwarae, ond oeddwn ni'n synhwyro bod Aberystwyth i dechrau dda a Malcolm. Dyna'r meddiant maen nhw wedi cael. Ie, mae'n wych. Pan ti'n bod meddiant gorau ar y cae, ti'n reoli tempo'r gêm. Oedd hwnna'n bas lac. Mae wedi rhoi Aberystwyth mewn helyd. Mae Venables a Will Evans bron iawn a gwneud iddyn nhw dalu. Ac mae yn deg dweud, hefyd mae llawer iawn o'r meddiant sydd wedi bod yn ei hanner ei hunain. Ond serch hynny, maen nhw'n dal i tir, ond mae'r bêl gan Mendes. Ffigiad bach ganddo fo, gwaith da ganddo fo. Mae wedi goredegu. Wel, oedd meddiant Lerpwl yn 69% wrsos dwytha ni ben Aston Villa, a mae'r sgôr yn hanesyddol. Felly, ti'n edrych ar meddiant 8, ond ydy'r meddiant yn bwrpasol i ffordd maen nhw'n mynd i chwarae a mynd i sgorio, a ydy o yn hanner y gwrthwynebwyr. Fil. Yna bas fach dda yn doedd tuag at John, ond cyfle i Evans ddod â hi. Evans at Venables. Gormod y bwysau arni hi. Ac un o chwaraewyr gorau'r gêm, golwr Aberystwyth yn ei chicio i fyny'r cae. Alec Ramsey yn ei tharai nôl o Bredorthi. Ydy hynna'n cymryd 1-2? 2 golwr da. Ia, Conor ar fenthyg, a di wneud mwy na un arbed o'r safon ycha yn y hanner cyntaf yna. A da ni'n gwybod i gyd am be mae Alex Ramsey yn mynd i gynnig i'r Bala tymor hyn. O, mae hwnna'n bas hyfryd. O, mae Davies wedi cael ei ddal yn cam sefyll. Mae hwn yn gweithio. Mae'n digon hawdd edrych ar Davies a dweud, ymosodwr mawr cri, ond mae gennym fwy yn does. Mae'n chwarae'n glyfer. Mae yn, a just mwy nag unwaith heddiw, mae'r amddiffynwyr wedi rhyw signo fo i fewn i'r trap cam sefyll. Maen nhw wedi bod glefar Pete a Anthony Stevens wedi symud i fyny'r cae. Wedyn ar yr eiliad ola, maen nhw'n cymryd cam yn ôl, iddo fo wneud i'r ediad a wedyn cymryd cam ymlaen. A maen nhw'n wneud yna ar yr un donfed. Ac ar ôl ffrio am y tafliad, Smith sy'n paratoi i'w chymryd i.
Tafliad, dim cornel. Ie, wwan ti yw'r teimlad lle mae'r Bala yn mynd i mynd am y gol sy'n mynd i ennill y gêm ydyn nhw. Lle rwan maen nhw eisiau cael gafal yn y gêm a, ei, gyda ni jans yma. Come on, cymryd mantais o hyn. Venables yn ei gwylio. Mae'n i ennill y peniad na'r awyr hefyd. Ac unwaith eto Corea. Mae rhaid i Corea fod yn disgwyl i Venables ennill honna. Oedd o'n beniad mor glyfer gan Venables. Syth i lawr. Ac oedd Corea, wel, doedd o ddim yna am i ddyle fod i bod. Oedd o gol yn wag o'i flaen o. Wel, ti'n gwybod be oedd o yn Corea yn disgwyl honna. Ti'n edrych ar y peniad. Ti'n gwybod, dros y blynyddoedd i gyd, de? Mae Venables di wneud hyn. Cosmotin gyda llaw, ddosedd ar Venables, a'r ddosedd yn cael ei hildio gan Bradford. Ac dim amheuaeth o gwbl gan y dyfarnwr, Mr John, mae'n ddwg gyda'i torri eich traws chi, Malcolm. Wel, gath i gymryd mor gyflym yn fan hyn, hon oedd y... Yn ei weld o, eto, mae'r cic Cosmotin cael ei roi oherwydd y dyn yma. Ac Venables i hun sy'n paratoi i gymryd y gic. Ac mae Will Evans di mynd o 2 gol am y tymor i 4. Cyfle i Venables wneud union yr un fath. A da chi'n tybio os di hon mewn, mae'n ddiwedd y gêm. A mae mewn. Cic hollol hyderus. A drosedd arno fo. Ac Fo ma'n teisio, a mae'n 2-1. Mae gen fo ryw wynaf digyfarawt oes ar y cae na. Mae o mor ffocws yn ei barth ei hun efo bob dim. Ac rwan mae'r teimladau rwystredig na'i gyd i mynd ar ôl y pwer nath o reid rwan. Hwna... Wel, dwi dall beth sy'n digwydd. Fel Venables, mae o'n aros yn y cwrs Cosby yn gwarchod o bel. Mae'n cuddiad o bel. Felly mae Bradford ddim yn gwybod be'n neud, o fynd o'i gwmpas o, ydy o'n mynd i ddal o'i fyny, ond be mae o'n neud, Venables, ydy jyst oedi i rediad. Dal i rediad, dal i dir, i gadael i Bradford i ddal o'i fyny a'i faglu fo. Miles Jones sy'n gadael y maes a'r chwaraewr profiadol iawn, Jonathan Foligno, sy'n dod mlaen fel yr ail eilydd i'r ymwelwyr. Ffosedd ar Williams, nath y dyfarnwr i fod yn deg, geisio gadael i'r fantes gael ei chwarae, ond Shannon yn cael ei gosbi'n gwbl iawn. O, chi'n gallu deall pam fod Bradford yn siomedig bod y gic o'r swat wedi cael ei roi. Oedd o'n edrych fel tasa fod i baglu, doedd. Oedd di brofiad. Ia. Oedd Venables sy'n defnyddio yn gwybod bod o'n cuddiad y bel. Oedd Bradford ddim yn gweld y bel hyn o'n. Fil sy'n ei rhoi ddi mewn. Dwi'n hoffi golwg Fil gyda llaw mae o'n chwaraewr da yng nghanol y cae na. Yr hif 19 di Hewitt yn arall da. Ond mae y Bala nawr sy'n ennill y peli pwysig. Mae'r Bala yn torri chwarae Aberystwyth. A maen nhw'n sydyn yn edrych yn gryfach. Venables eto. Mendes. A Corea yn y canol. Mae ti hwnt yn y bol. Venables! Ac yn erbyn i hen glwb. Mae roi halen ar ei brywiau nhw. Ac os oedd gan Aberystwyth obaith o gwbl, mae hwnnw newydd i ddiffodd yn llwyr. Y Bala 4, Aberystwyth 1. Mae'n trwythu, da ni'n gweld hyn yn digwydd. Ydych ar, chi'n meddwl Venables? Oedd o'n y llun ni, rwan dio ddim, mae di'n rhedeg i'r postyn bella, mae'n colli i chwaraewyr. Lle mae Jenkins? Hefyd lle, ti'n edrych ar yr eilydd Davies, lle mae o? Na, dyn nhw'n agos iddo fo na di. Mendes wneud y wych, cofio sgiliau campus lawr y chwith. Croesiad yn crymannu ffwrdd o'r golwr. Wedi ddo wneud y byd. Ond ond un yn eillir sy'n na. Un yn eilliddi'r bel yna. A mae o'n cyrraeddu. Bain dark syml. Just neud cysylltiad. A mae o'n ganol y gol. Gret o symudiad. Gret o gol i'r Bala. Ond pa bryd ti'n mynd i ddysgu yn ebyn Chris Venables? Yeah. Wel, mi nathach chi'r pwynt o'r gêm gyfatebol yn mis Tachwedd yn unig, y flwyddyn diwetha. Dim ond 6 o chwaraewyr Aberystwyth sy'n ar ôl yn y clwb. Dyna faint o newid personel sydd wedi bod, a di hanner hein, wel ddim di chwarae efo Venables. Ond mi ddylen nhw fod yn gwybod mai dyna'r math o beth mae o'n neud. Wel, mae'n andros o wers dysgu'r ddau am ddiffynwr canol, dydy.
Ond mae rhaid chdi ddysgu dyna ydy'r broblem yn sydyn. Fil ar gic gornel. Ydy byth yn disgyn i gris melyn ar hyn o bryd. Ac nawr te, gwaith da yng nghanol cae gan un arall dwi'n hoffi olwg o Gwion Owain. Mae o wedi cyrraedd yma, wedi codi lefel y pêl-droed mae'n chwarae, a mae wedi cael tymor arferchog. Mae yna mae yna newid yn siap Aberystwyth, mae yna 3 yn y cefn. Mae'r eilydd di mynd i canol y ddau chwaraewr ifanc, Bradford a Jenkins. Mae'n chwilio am Corea. Gormod o le gan Corea, mae yna gyfle i Venables as nath y groesi. Ond di o ddim yn. Wel, tra bod ni'n aros am y gic gornel, mae yna un gêm yn cael ei hael chwarae. Y Seintiau yn erbyn Cei Conna. Mae honna nos fawrth, gêm fawr. Y ddau dîm sy'n hedfan, chwarter i 8 ar Facebook. Sgorio, cyfle i chi gael ei gweld i. Stevens, Venables, Stevens eto. Pawb i fyny ers y gic gosod. Gavin Jones. Williams. Ac oedd hi'n hyfer gweld byddai'r hei yn teimlo Colin Caton yn dathlu gymaint o weld y bedwaredd gol na mynd fewn pan byddech chi'n meddwl bod y fuddugoliaeth yn saff beth bynnag, ond mae'r Bala di bod yn ildio golio hwyr y tymor yma wrth i Foligno ffôl ildio cic osod arall. Ie, mae'r Bala wedi bod yn ildio'n hwyr. Wel, tas nhw'n ildio'n hwyr yma, mae rhaid nhw'n ildio'n hwyr yn aml i golli y fantes gyda nawr. Dyna pam oedd y drydydd ar bedwaredd gol dwi'n meddwl yn bwysig i Colin Caton. A mi ddudwch chi, Malcolm, pan oedd hi'n 2 gol i 1, bod y gol nesaf yn bwysig. Wel ia, ac mae yna newidiadau wedi bod ers hynny hefyd oes ers y cic o'r sbotyn, mae Venables i sgorio'n arall. Mae Foligno wedi dod i'r cae i fod yn ath o sgubwr tu ôl i ddau amddiffynwr canol. Bo sydd wedi ildio'r drosedd yma heb angan. Oedd hi yn drosedd y rad. A byddwch chi'n gweld faint o hwyl mae Pete yn arbennig di gael o giciau gosod. Gystal di Venables yn yr awyr. Dych chi ddim angen ildio gosod cic fel hon. Just edrych i weld. Mae'n ysgol uwchradd yn ebyn ysgol gynradd yn y cwrs Cosby na. Ie. Ac ar hyn o bryd chwarae plant ydi i'r Bala i sgorio. Mewn â hi eto. Cei. A mae Cei di bod yn dawelach na Leslie yng nghanol y cae, ond mae o yn chwaraewr mawr cydnerth. Chwarae rhwng yr amddiffyn ar ganol cae na. Do, mae o wedi addasu'n sydyn iawn i'r uwchgyngor yma yng Nghymru. Sut sa fi wedi disgwyl oherwydd i brofiad i'w oed. Dim mor dylanwadol heddiw eilla. Na. Ond yn sicr i'w hanner cyfla fyna. Mae'r llien di symud o un ochr y cae i'r llall yn arbennig ar gyfer Shannon, yn wir ar gyfer pawb sy'n gorfod rhoi llaw ar y bêl o dan yr amodau yn y byd rhyfedd yma. Da ni'n byw ynddo fo. Ni'n sylweddoli bod y dyfarnwr dod ymlaen fel eilydd i'r Bala, Will Evans. A Leslie di chwarae'n arferchog i'r Bala. Mae'n neis gweld rwan y Bala yn medru. Corea ac Foligno. Ac dwi dal i eto gafon argyhoeddi gan Corea. Na, dim i sgorio, mae'n achosi problemau i chdi efo'i gryfdar i gorfforol bwysau mae'n rhaid o gwmpas. Ond do ddim yn edrych fel sgoriwr yn y man ni o gwbl. Yn gwisgo rhif 9 ar ei gefn, sy'n chi'n meddwl, fi ydy'r dyn sef o twysa neu'r cyfrifoldeb i sgorio goliau i ni. Dydy Corea ddim wedi sgorio'r tymor yma.
Dyma i bedwaredd ymddangosiad fo. Nawr te, sbiwch ar Steph Davies, mae hwnna Gic Cosmotin yn dydi. Ydy Stevens yn cael ei ddal yn ceisio gwneud yn iawn amdani hi. A mae o'n lwcus yn y marn i, mae Carden Fele wedi cael ei wneud Carden Goch. Dyna be mae chwaraewyr Aberystwyth yn ei ofyn yn fan hyn rwan oherwydd fod i'r dyn dwytha. Ia, mae Davies i fewn ar y golwr. Stevens yn gwybod lle mae'r bel, mae o blaen. A fysa'r golwr wedi cyrraedd? Na, sy'n asas y Davies wedi cyrraedd y bel cyntaf. Mae hynna'n sicr. A ni weld. Dyma ni. Mae yn y cwrt o rheola newydd, dydy ddim yn cael cardi coch, dydy mond y melyn. Ia, i fod yn deg, yn y cwrt. Dydy'r Gardien Goch ddim yn dod. Ia, ti'n mynd gael dy gosod dwy waith yna, John Aki. Y double jeopardy fel maen nhw'n ei alw o. Wel, Hewitt yn gwybod mae rhaid fo sgorio hon i'r ymwelwyr gael unrhyw o baith. Mi fydd na 20 munud ar ôl. Ac os oedd cic o'r Smotin Venables yn dda, oedd honna'n well. Cic hyderus, gampus gan Hewitt. 6 oed, cyn chwaraewr Bangor, a dim camgymeriad. Na. Cadw ben, cadw lygad ar y golwr am dipyn. Yna beth sy'n neud yn hediad, ond mae hwnna sydd y gornel heibio fo. Digon o bwer, a digon o gyfeiriad. Cywirdeb sydd i'r gornel. Foligno yn ei chlirio. Faint o hwb fydd hynny, efo 20 munud i fynd. Wel, wrth newid siap y system, mae wedi taflu Bala i pyn bach. Mae wedi mynd trin y cefn efo'r wingbacks wan, efo 3 ar y ganol cae. Wedi mynd yn gyrru. 2 am y sodwr, mae Mark Williams di'n mynd efo Steph Davies lawr, y llinell faen wan, felly maen nhw'n chwarae. Yn ebyn 2 am ddiffynwyr canol. 6 gol. A mwy nag 20 munud i chwarae. Aberystwyth dal di ildio llai, cofia. Na, adeg yma tymor dwytha. Ie, mae yna reswm. O, gadwch chi aros i Will Evans fwyd o hon i mewn. Williams, clyfer yn de. Ac yn canfod Owen. Owen yn cael ei guro fanna. Mendes eto, Venables yno hefyd. Ond y gam sefyll beth bynnag. Ond tasa Aber yn sgorio yn y 10 munud cyntaf. Wel, oedd am amheuaeth am un Gic o'r Smotin, ond be am yr un arweiniodd at Gic o'r Smotin Venables? Dyma hi eto, Malcolm. Ia, mae o'n clefar Venables, iawn. Mae o yn cyrraedd, mae o'n mynd i gyrraedd y bel cyntaf, mae o'n cuddia'r bel ar y funud, mae o'n oedi i rediad. Unig beth mae'n gwneud ydy oedi i rediad i wneud siŵr bod Bradford yn mynd i dynnu fo i lawr, neu jyst cael clip bach ar ei sowdl o am yn syrthio llawr. Jyst profiadol, clefar, chwilio am Gic o'r Smotin. Pas dda o ganol y cae. Ac yn chwilio am Owen. Ac dwi'n mynd syni weld yn apelio, mae ddydau hynny. Fel o'n i'n awgrymu, tasa Aber yn cael gol yn y 10 munud nesaf. Fysa ganddo ni ddipyn o ddiweddglo. Os yr eich ochr dy sedd, bendant o hynny. Da ni wedi cael digon o ddigwyddiadau fel mai, ond ti'n cael y teimlad. Mae yna fwy i ddod, beth bynnag ydyn nhw. A mae Williams yn gwybod bod y lawer yn dibynnu arno fo, a mae o ganol y cae na wedi bod yn bwydo llawer. A Davies di gyd yn arferchog fanna. A mae'n dal i fynd yn griodd a methu chadw i fewn. Ymdrech dda gan fo'r Rhys Davies oedd di mynd i fyny i fod yn gynorthwy iddo fo. Ond mae hwn di gweithio mor galed os Aberystwyth. Mae'n i feddwl, mae o dod o penryn coch, cofia, ti'n gwybod, a mae o chwarae galon allan yna ar y cae i greu argraffu, cael dylanwad ar y gêm. Mae o mor weithgar. Yn y pre-season, oedd pobl yn meddwl, dyn hwn yn mynd i gyrraedd 90 munud mewn gêm i'w cyngred, ond mae o di gweithio galad ar y gêm. Dych hon, mae mor anlwcus yma. Dios di byd i'w cyrraedd i. Ond mae o'n fodlon dal i fod yn hwyr yn y chwarter awr dwytho wech. Hedeg y Sianeli yma. Dydy'r Bala ddim yn licio yr amddiffynwyr
Pete ag Stevens i'm yn licio'r peli ma lawr y sianel. Venables efo Foligno ac unwaith eto. Venables yn ennill cic rydd. A mae Foligno wedi cael chydig bach o drafferth ers dod mlaen fel eilydd. Mae di ildio 2 neu 4 cic osod. A mae o yn gwybod bod cic osod. Mae'n trio cleimio, mae'n dringo dros i gefno. A mae'n rhoi cyfle arall i'r Bala sy'n mor effeithiol o cic osod. Venables eto, ni ffenio'n glyfer yn do. Ond oedd na gam sefyll eto. Oedd y gwiriad yna i lwybr Corea. Oedd o'n glyfer gan Venables. Wel, mae'n rhywun yn cam sefyll, dwi'n gwybod, ond y bel i fewn. Y ffordd nath o osod Corea i fyny. Mae'n just skill. Williams. Sbiwch lle mae Venables nawr. Corea. O, mae ben o lawr. Mae o'n gri. A mae di ennill cic gornel. Mae o'n rhyw fygwth i gyflawni. Ia, dyna mae o'n neud yn dda, ynde. Hynny yw, mae o'n gri, mae o'n gyflym, mae o'n niwsans. Ond sbiwch ar y cicio cornel. O'n i'n awgrymu cyn yr egwyl bod ni'n agos at ffigurau dwbl i'r Bala. A mae hwn di cymryd pob un ohonyn nhw. A maen nhw'n effeithiol hefyd. Iawn a hi at y postyn pella peniad dall yn gan Foligno bryd hynny. Mendes sy'n gwarchod. Nôl at Shannon. Mae hwnna llawer iawn rhy agos. Hynny yw, Malcolm, ydy Colin Caton, ydy o'n mynd i feddwl bod gynnu fo dîm alle ennill uwch gyngor Cymru, Malcolm, mewn gwirionedd? Mae'n jyst dibynnu pa'r un o'i dîm a fo sy'n mynd i droi fyny bob dy sadwrn. Yr un sy'n colli Hwylffordd a cael eich trwbl i giro Aberystwyth. Neu y tîm sy'n mynd i chwarae BK Cona ac i chwarae nôl wrth y parc ac i curo y seintiau newydd o 2 gol i ddim tan y chwarter awr dwytha ma'n un pan oedd y llifoliadau off. Felly os o'n mynd i ysbrydoli nhw yn erbyn y tîm a llai heb diffyg parch i tîm a llai, os o'n mynd i ysbrydoli nhw i giro heini a dim gollwng pwyntiau eto, oes, mae'n gryfo gyfla. Ac wrth gwrs, mae'r gemau yn erbyn Cei Cona'r Seintiau mor bwysig. Ond maen nhw hefyd yn bwysig i Cei Cona'r Seintiau, dydy? Pa bynnag sy'n cymryd y rhan fwyaf pwyntiau, ond wrth y 3 tîm yna, sydd fel arfer yn curo'r uwch gyngraen. Felly mae hynna'n deud y cyfan. A dyna pam, a byddwn ni'n dangos y gêm rhwng y Seintiau a Cei Cona nos Fawrth ar Facebook S4C. Bydd Sgorio yno, mae Will Evans yno. Mae Corea efo fo. Oedd yn hwn 2 feddwl braidd fanna, dwi'n credu. A da ni wedi sôn am hwn llawer ers yr egwyl. Naddo, i Sgorio ddeu gol, oedd o'n brysur iawn ac yn bwysig i ymysydiadau y Bala yn y hanner cyntaf yna. Mae'r Aberystwyth wedi gweld cyn gymaint o'r bel, bendant a y Bala yn yr ail hanner yma. Williams. Fel bron. Y syniad yn dda, Hewitt oedd yn aros amdani hi. Oedd hi jyst cyfrannu oedd wrth o fod oedd. Oedd. Ond mae gynno fel. Yn ddiddorol. Mwy o'r meddiant, o hyd gan Aberystwyth yn yr ail hanner. Fi'n ei ddeud, mae Aberystwyth wedi gweld lot mwy o'r bel yn yr ail hanner na y Bala. Y Bala sydd wedi sgorio'r goliau. Golwr yn oedi braidd, ac yn y diwedd yn dod. Oeddech chi'n gwneud y pwynt efo'r gêm Lerpwl ag Aston Villa. Ond ni'n mynd i sgwini chi godi'r gêm yno, ni'n rhwng garedig a pryd ys oedd amdani, Malcolm. Wel, ges i gyda text gyda pryd ys oedd amdani. Ac os da chi eisiau dweud pwy sy'n ar dop yr uwch gyngred, o croeso chi'n neud, Malcolm, na'n gwneud. Tan dydd Sadwrn nesaf, med. Tan da chi'n chwarae Lerpwl. Ia. Gan gael i Cardi Melyn, Mendes. Yndi, Pete sy'n cael cadw fel yn gyntaf gêm. O nawr, na un gyda Swatyn yn dod. Stevens. Felly mae gen y ddau yn hanner o'n amddiffyn rhywbeth yn gyffredin. Stevens a Pete, Cardian fel yn yr un. Dwi'n ddim yn falch iawn o hynny. Da ganddo fo wedyn yn doedd, oedd yma'n mynd i gadlu'r Gardian Felen. A chosi pryder iddo fo. Dechrau gorau i Everton ers 126 o flynyddoedd, Nick. Faint oed oedd eich yna da? O'n i'n mynd sylwebwyr y gêm yna, Malcolm.
Felinio. Mendes at Shannon at Mendes. Ti'n gwybod beth dwi wedi teimlo efo'r ddau amddiffynwr ni, Jenkins ac Bradford. Dwi'n meddwl bod chwaraewyr da. Yeah. Mae'n dod i fyny yn erbyn o blaenwyr gorau, neu y blaenwr gorau, sydd wedi cael esgyd a'r 5 allan o'r 7 mlynedd dwytha yn Venables to. A ti'n edrych at dy hun, mae'n wers iddyn nhw heddiw. Ond maen nhw wedi bod yn naif yn ei amddiffyn. Lle maen nhw wedi gadael i cael ei troi, neu mae Venables wedi mynd i tynnu nhw allan o'i bylcha pan mae o isio. Mae wedi mynd i'r rhedeg o ddiwrth nhw pan mae o isio. Weithiau efo Venables, neith Venables mewn glefar, neith o wneud i hyn cael ei farcio, mi neith o dynnu chdi efo fo, a wedyn neith o rhedeg yn ôl i fewn i'r bwlch. O be all y ddau bachgen ifanc wneud? Hynny o, da chi'n ei hyfforddi nhw? Be da chi'n ddeithio nhw i wneud i rwystro hynny? A'r paid a colli siap dy dîm. Aros dy gyfrifoldeb gyntaf ydy'r tîm. Os ydy chwaraewr yn symud, gadael o symud i fewn i rywun arall. Dyma fo Bradford. Ar glaw yn pistillio arno fo fel pawb arall. Unwaith ar hagor. A'r un o'r dyddiau mwyaf cymysglyd. Dwi'n ei gofio. Ond, ie, mae'n amlwg bod gan y rheolwr ffydd yn y ddau a'r fenthyg o'r Seintiau Newydd, wrth gwrs. Jyst cymryd mwy o cyfrifoldeb, i fod igon hyderus yn ei dawn i hun a gallu hynna'n i ddeud, oce, paid a mynd â fi, dwi'n mynd i fod i fanna a colli siap y tîm. Gadael nhw fynd, ond unwaith mae'r bel yma yn dod i fewn i'r bocs neu i'r gwrth cosbi, mae rai fi cymryd y cyfrifoldeb wedyn i farcio hyn i wneud siŵr bod o ddim yn sgorio. Rhagor y bêl-droed i ddod nos Fercher. Bwlgaria yn erbyn Cymru. Unwaith eto yn rhaglen i ar Aberystwyth yn dechrau am 5 munud ar 20 wedi 7 gewch i'r gêm yn ei chyfanrwydd efo sylwebeth Gymraeg. A hynny ar ôl curo yr Iwerddon fori. Un cwestiwn am hynny, pan ti'n meddwl am pwy sgynnon ni ddod yn ôl. Daniel James un ochr, David Brooks, Aaron Ramsey. Mae gynnon ni'r Cewri yn ôl i daro pwyth arall. Dwi'n cael hwnna y weriniaeth ar ôl beth nath egwyddyn nhw gan wsos. Pa mor bwysig i Keith y Môr, Malcolm Allen? Allweddol i'r system a siap da ni'n chwarae dyddiau yma i fod yn uniongyrchol pan da ni isio i fod o'i gwmpas o'i godi'r ail bel i ymosod yn hannar y gwrthwynebwyr pwy bynnag ydyn nhw. Os na John Fitz, pwy sy'n chwarae'n ei lefo? Tyler Roberts. Yeah. Tyler Roberts yn un... Mae o'n gorfforol cryfach tymor un, mae'n mynd i'r rhedeg o Sianeli. Alla ni ddim yn ennill gymaint yn yr awyr, ond bendant dath o greu argraff mawr yn y fyn i byd Lloegr nos yn y blaen. Mewn gêm anodd iddo fo. Oedd. Mae'n lyfio arall yn ddigwydd ac mae Adam Davies symudodd o gygidfa i Aberystwyth i ddymlaen yn lle Gwion Owain. Mae Gwion Owain yn un o'r chwaraewyr ifanc mae sy'n nghanol y cae. Dwi'n gwybod bod dy brawd yn meddwl llawer iawn ohono fo. Mae chwaraewr da ydy hwn. Ydy mae o'n ifanc ydy wrth gwrs a mae'r flwyddyn yma wedi bod mor profiadol i chwaraewyr fel llawer o'n nhw. Ond mae gynno fo y cyffyrddiad da. Mae gynno fo y weledigaeth na. Ond mae'r lefel yma yn newydd iddo fo. Felly mae angen setlo. Ond hynny wedi cael 8 gêm a ddechrau'r tymor yma. Wedi symud fyny un lefel, wedi cael dechrau 2 i'r tymor. Yr dyn sydd ymlaen i lefo gyda llaw, te dwywaith i faint o. Glamp oedd un, Adam Davies. Leslie eto, so rhywun yn heiddi gol, Leslie jo. Will Evans, William Venables, sy'n mynd i gadw'r bel yn fyw. Angen cymorth arno fo. Mewn â hi, William Correa! Pwy ddudodd bod Correa methu sgorio? Mae'r gêm yma wedi bod yn gyforiog o goliau da, o benio gwych, a di honna ddim yn eithriad. Wel, mae'n dod o'r wrth y gol o fan hyn. Mae tu ôl o fod dipyn bach.
ond mae o yn defnyddio be nath Smith roi dani y pwer. Y pwer ar y croesiad, mae'n crymannu o'r gol sy'n well iddo fo efo'r pwer mae eisiau gasglu o'i wrth, a mae o'n just cael y pwer a'r cyfeiriad, ond y peth pwysig wedi penio i lawr. Os di'n penio hwnna i lawr i'r gornel, mae'n mewn. Gret o gol gan fo, ac hefyd nid yna byd o les iddo fo. Bradford gyda llaw oedd efo fo'r amddiffynwr, bydd o'n siomedig, yn i'w gath o'i giro. A dwi'n mynd i ofyn i chi'n ymunig, o'ch chi amser i feddwl pa beniad, o fyna i nawr, pa beniad ydy'r gorau wrth i Venables ddau ffylinio dan bwysau. Venables! Sawl peniad i cael ei weld heno, paid yr ore? Wow, mae'n gwestiwn da, oedd Mark Williams yn gret, efo'r dewder nath o ddangos, efo neidio wrth ymwyl 3 amddiffynwyr. Dwi'n deitha chdi rwan, oedd y gol Corea yma yn gol special erbyn mae tu ôl ddoi pi bach, a mae o'n gyda neud mwy efo hon. Mae'n gyda curo'r golwr efo hon. Doedd Mark Williams yn gyda curo'r golwr, oherwydd oedd o'n uwch ar golwr, ond o'n neb yn y gol i Mark Williams. Efo Corea, mae o'n uchal, mae o wedyn yn hofran, mae o'n cael pwer tu ôl i'r bel, a gyrru hi sydd i'r gornel i guro'r golwr yn y gol. Ateb diddorol iawn, mae rhaid fi gyfadde. Ateb dyn sy'n ei chwarae'r gêm, ac os i mi, ond ni'n disgwyl i chi ddeud peniad Williams yn de. Ond fel ydych chi ddeud, o rando arnych chi, oedd gan Corea fwy wneud wedyn yn doedd. Oedd eisiau curo'r golwr wedyn hefyd, doedd. Difyr, da ni yn agosau at y 5 munud ola o'r 90. A gallwn ni ddim chwyno am yr adloniant yn sicr. 7 o goliau. Shannon, o Corea yn y cwrt, fel yr bel yna ddim wedi cyrraedd Venables, mae yn gwneud. Diolch i gamgymeriad yr eilydd. Shannon. A doedd Shannon ddim di mynd am honna. A chyfle i ni gael golwg arall ar gol gynta. Gyrfa Corea i'r Bala. Oce, mae Bradford yn mynd i gwyno ar ei hun, a mae'n cameo wrth Bradford. Mae o wedyn yn neidio y hofran yn yr awyr. Wan, mae gen fo broblem, mae'r golwr yn ei gol. Mae o deuddag llath ella o'r gol. Mae o'n gorau penio i sydd i gornel i guro'r golwr, a mae o'n neud hynna. Clinigol gan y fol. Mendes yn gadael y maes. Ac nid i gêm am lyca fo, fyddech chi'n deud. A diolch fawr o gysur i Aberystwyth. Mae Kieran Smith sy'n dod mlaen yn ei le fo. A mae'n deud rhywbeth am gryfder tîm y Bala bod Kieran Smith yn methu cael ei le yn y tîm dyddiau yma. Smith! Dyna'r ffordd i wneud yn siŵr bod chi'n cael eich pigo yn y gêm nesaf. Mae'r gwen ar ei wyneb o. Mae'n gymeriad gret i gael yn y stafell newid Kieran Smith. Bod yma ys rhai blynyddoedd rwan o sgoriodd y gol yna ennill Cwpan Cymru i'r Bala rhai blynyddoedd yn ôl pan nath o ddod oddi wrth y fainc. Ffefryn mawr yma. Mynd am yr ergyd o 30 llas, hwnna wedi cael ei gofio. Leslie. Wel, mae gwasanaeth y Bala di bod yn well yn yr ail hanner yma na gwasanaeth Aberystwyth. Dyna'r gwir amdani. Ce gol ydi honna, ath y croesiad. Y tu hwnt i'r postyn. Ond dechrau croniclo, Malcolm, mi allai bethau llawer ddigwydd mewn 5 munud dechrau croniclo. Gathon ni dipyn bach o syndod efo'r golled na gafodd Bala yn erbyn Hwlffordd. Mae hyn di adfer beth ni ddisgwyl, dydi? Wel, a ydyn nhw'n wneud hynny oherwydd maen nhw ar llwyfan pan nhw ar y teledu. Dyna ddim digon da pob wythnos i mae rai nhw greu perfformiadau yn gyson fel mae'n da ni wedi weld heddiw. Shannon, mynd i hun. Wel, mae wedi bod yn brysur fynnig i lawr o'r asgell dde yma. Di erioed i sgorio yn uwch gyngor Cymru. Ac falle fod wedi meddwl, wel, mae pawb arall yn sgorio. Ac
Dyma chi enghraifft arall o gryfder carfan. Will Evans yn gadael y maes. Ac i gol o ddoth ar Bala yn gyfartal. Ia, di wneud i swydd am y diwrnod o. Mae o'i beniad o i unioni pethau os dwi'n iawn, ia? I unioni pethau, mae'n teimlo'n amser maith yn ôl, pan oedd honna i gefn yr hwyd. A Henry Jones, unwaith eto, arwydd o gryfder y garfan, mae bod Henry Jones, fatha Kieran Smith, fethu sicrhau i le. Davies, Stevens efo fo. Gormod ar y croesiad, unwaith eto, ddona gan Rhys Davies. Ia, Aberystwyth wedi chwarae'r rhan yn y gêm, i'n cwestiwn o'r Bala wedi bod yn penesgwydda. Oherwydd chwaraewyr dibrofiad a naif am ddiffyn Aberystwyth ar y degad. Dwi wedi bod licio'r ffordd o steil nhw, i athroniad nhw o chwarae'r gêm, ond y Bala wedi bod yn dynion efo cyfnodau yn y gêm maen nhw wedi gael, maen nhw wedi cymryd mantais o. Yep. Fydd Colin Caton yn dipyn hapusach di yn wythnos yn ddiweddarach. Ac Malcolm Allen, dwi yn mynd i ofyn i chi yn y munud pan fydd y bel yn marw. Amser yn y gêm ar bel gan Bradford, dwi'n am ei fo fydd o. Mae wedi bod yn noson o addysg iddo fo. A maen nhw'n dal yn cael eu hannog i gadw'r meddiant i basio. Dyma'r cyfle, Malcolm, ser yn y gêm i chi. Ia, Steve Leslie ydi ser yn y gêm i'r Bala heno, oherwydd mae wedi cyfrodd rhan fwyaf o'r gwair yma ar y cae, y 3G. Mae wedi bod man yn ymosodol, faint o weithio wedi croesi'r bel i Venables yn y canol. Mae Smith a fod i cyfuno lawr o'r chwith gymaint o weithiau. Mae o bob tro, ti'n gwybod beth ti'n gael. Mae o'n weithgar, mae'n brofiadol, mae'n fyny lawr o un bocs i llall. Ond heddiw, mae wedi bod yn gwneud greadigol, diadio at i gêm hefyd. Ac mae e hefyd yn ddyn y ciciau gosod. Mae e'n rhoi y ciciau gosod cywir i chi hefyd. Mae hynny'r rhan allweddol o'i gêm o. Trydydd eilydd ymlaen felly gan y Bala. A Liam Davies. A gyda llaw hwn ydy brawd Tom Davies sy'n chwarae yng nghanol cae i Everton. A ma'n y debygrwydd yn does? Oes, dyma'r dim yn y gwach wrth gwrs, ond da ni'n gwybod fel chwaraewr eto na, da ni. Hollol wahanol i Leslie, ond mae hwn, wel, da ni wedi enwio mor aml. Un o'r resymau da ni wedi enwio mor aml ydy bod wedi cael gymaint o giciau gosod, ond sbiwch mae'r chwys yn diferu yn eri drwy na wedi gweithio'n galed. Mae'n ei bob dim, a mae'n un o'r breuddwydion reolwr i fod ar y cae, hefyd byddech chi ddibynnu arno fo, dyna pam yn y tîm. Smith. Ie, ydy'n bwysig bod Conor Roberts yn gafel yn honno. A be mae rhaid ni gofio hefyd pan ni'n edrych ar heiddiant y Bala. Maen nhw wedi cael 5 o goliau, ond mae Conor Roberts wedi geid 3 ar bediad campus cyn yr egwyl hefyd yn dod. Ti'n edrych ar y peli drwad gan Leslie, gan Smith ar yr adegau yna. Mae Ced yn ei dda yn ôl cael, just heddiw. Mae Leslie di adio mwy at i gêm eto. Dwi bod tro yn edrych ar chwaraewyr 7-8 gêm i fewn i tymor lle mae'n lefel ffitsi nhw'n dechrau dod i fewn ar ôl pre-season caled. Felly mae'r Bala yna rwan. Felly ar ôl tystiolaeth heddiw, dwi'n eisiau gweld Bala yn syrthio yn ebyn un o'r tîmau lleia eto. Dim diffyg parch i heini di hyn. Henry Jones y tho yma i gymryd y gic osod. Ia, cic gornel ydi oddi ar yr amddiffynwr. Y cyffyrddiad ola, dwi'n credu oddi ar Adam Davies. A mae Kay a Pete a Stevens yn dargedu amlwg yn dydyn. Liam Davies allan i gymryd y gic gornel. Mae'n gic dda i bwy mae'n disgyn. Ac fel digwyddodd cyn yr egwyl, y bel oddi ar y llinell. Dwi'n yn siŵr os oedd angen rhoi carden fel yn fan Mark Williams. Ac fel canlyniad. A'r golwr yna, mae wedi chwarae'n gampus. Fo gliriodd hi ar y llinell.
A mae noson Mark Williams di mynd lawr all braidd. Mae wedi trio popeth all efo wneud. A mae Henry Jones yn cael cyfle arall i roi'r bel mewn. Jones. A'r golwr wedi gwirhau am un arall o giciau cornel. A mae gen i... Ydy hon ar 13 iddyn nhw? Mae wedi chwarae'n dda, ydy y golwr. Do, mae wedi. Ie, tair cornel ar 10 yn wir ydy hi. A dyma fydd digwyddiad ola'r gêm. A dech chi bron yn gobeithio dros Aberystwyth di ddim yn mynd yn 6. Williams, y capten, yn ei chlirio. Fo sy'n cael y cyffyrddiad ola. Buddigoliaeth swmpus i dîm Colin Caton. 7 o goliau. Do fe gafodd Aberystwyth gyfnodau da. Ond mae'r Bala yn ei hole yn dangos i bod nhw yn un o'r tîmau cryfa yn uwch gyngrau'r Cymru. A maen nhw wedi gwneud hynny ar ôl bod ar ei holi. Diolch yn benna o falle i'r dyn yma yn ennill y gêm o 5 gol i 2. Gledd y goliau yn y glaw ar faes tegid. A mae tabl yn edrych tipyn gwell o ran Bala erbyn hyn. Yn codi uwch ben Aberystwyth, dal di chwarae tipyn llai o gemau, ond y ddau na yn parhau i fod ar y brig, Ceicona a'r Seintiau Newydd. 7 gol. Pwy sydd eisiau gweld 7 gol mewn munud? Pawb, fi'n credu. Siôn Meredith, digon i'w drafod yn y gêm yma, a jyst gwledd y goliau fel o'n i'n sôn, dyma nhw i gyd. Bala mynd â hi. Beth am y perfformiad gan y Bala? Dechreuon i'r pnawn yn holi, gallen nhw ennill y bencampwriaeth, neu daflu'r un cwestiwn at chi ar ddiwedd y gêm? Maen nhw'n y mix. Maen nhw'n y mix. O be weles i yn ystod y 90 munud, maen nhw'n dîm gorfforol, maen nhw'n dîm trefnus, yn ennill lot yn yr awyr, felly maen nhw'n mynd i fod lan na, dwi'n meddwl, gyda Ceicona a'r Seintiau Newydd. A hefyd, yn taro nôl, achos yn mynd ar ei hôl hi, o ran Aberystwyth wedyn ni ar dechrau'r pnawn eto, nes i weid fel arfer, maen nhw'n rhy dda i fynd lawr, ond dim digon da i herio tu ar brig. Yw hwnna dal yn wir? Ie, falle bod ti'n iawn. O'n i'n meddwl ar y degau bod Aberystwyth wedi chwarae'n arbennig o dda, yn wedig yn trio chwarae y pêl-drod o'r cefen, ond diwedd y dydd y 2 gol na gyda Chris Venables, 2 gol mewn 2 funud dwi'n meddwl, a fe nath honna lladd y gêm. Steph Davies, partner i fi yn Penrhyn Coch, nath e'n dda ni'n meddwl, ennill y cic yr smotyn i Aber, ond dim digon da i ennill ar diwedd y dydd. Na, a dyma ni, y goliau ola, ni wedi mwynhau gweld rheina mewn, a mi falch gweud bod rheolwr y Bala, Colin Caton, yn cadw cwmni fi nawr, felly dwi'n mynd i droi for in, cos mae Colin dysgu amdano ni. Colin, thanks very much for joining us. Must be delighted with that. Lost last week at home to Haverfordwest. That's some way of bouncing back. Yeah, we've done really well. The intensity was good, and I think without Connor Roberts in the first half, I think we could have scored a hell of a lot more. And then Connor's pulled off a few good saves in the second half, but poor defending the 2 goals that we've given away. But you know, I can't take anything away from the lads. The response when they've conceded to create so many chances, you know, it could have maybe been, well, it could have been a hell of a lot more. The way things have been going this season, I think the biggest shock we had was seeing that you did lose last weekend. Was it just one of those games? Yeah, it was. We had chances last week to win the game, and if you don't take your chances in football, then you know it comes back to haunt you. And you know they go 1-0 up. Maybe you know it's Rambo's held his hand up to that, but the lads have responded fantastic. You know, I think Connor must have made 5 or 6 saves in the first half to keep the scoreline down, and then we go in at 2-1. It could have been 5 or 6 at half time, and then second half we've dominated. They've changed their play a bit, but. You know, poor defending, but I don't think Alex Ramsey's had a save to make in the game, apart from the 2 goals that he's picked out. Brilliant. Thanks very much for popping over. Really enjoying watching your team this season. Colin's going to be very interesting near the top of the Welsh Premier League. Thanks for your time. Thank you. Fantastic. Colin Caton yn gadael ni. And I join all at Siôn Meredith. Oedd Malcolm Allen neu drwy spin yn y glaw pen wythnos diwetha. Dwi ddim yn mynd i wneud hynny, Siôn. Ond beth sy'n braf yw, ambell i gêm tymor yma, mae gymaint o gemau, maen nhw'n chwarae ganol wythnos. Mae'n anodd i'r clybiau yma. Mae Bala wedi bod yn Ewrop hefyd, ond maen nhw dal yn gallu rhoi perfformiad fel yna mewn pan bod angen. Ie, ti'n modd, fel wedys i, perfformiad trefnus gan y Bala. I fi, na'r gêm gyntaf, fi weld es mis mawrth, felly oedd hi fel bore dolyg yn tŷ ni heddi, felly dwi wrth y modd yn gweld pêl-droed byw, a o'n i'n impressed gyda Bala heno, ond o'n dîm trefnus, cryf, a fydda nhw lan na. Seintiau Ceicona yn amlwg wedyn ni, Bari wedi cael pwynt heddi, ond y 3 yna oedd yna diwedd tymor diwetha hefyd. Rhyn peth fydd i tymor yma? Ie, yn sicr. Mae'r Seintiau Newydd
Maen nhw'n sgorio goliau 10 wrthos diwetha, 4 heddi, Ceicona wedyn ddim yn ildio rhyw lawer, felly 2 dîm trefnus. Hyfryd. Diolch am y cwmni. Mi'n falch bod chi wedi cael mwyn dod i Diolch yn gêm fawr o'r diwedd. Siôn mae'r edrych di mwynhau fel dydd dolyg. Mwy o anrhegion i chi penwythnos yma. Cymru yn fyw pnawn fori ar S4C yn Iwerddon. Welwn i chi adeg hynny. Hwyl fawr. Ta-ra.